Buen día, Chichita. Buen día, ¿cómo está? ¿Cómo anda? Sí, acá estoy. La reunión se está transmitiendo directa, ¿eh? Siga. Sí, YouTube. Sí, Sí. ¿Entendió? Ahí está. Ahí Sí, está. sí. Está, está. Bueno. Sí, pero el texto diario no pude leer porque qué sé yo, no sé qué dijo, ¿viste? Pero ya lo voy a ver. ¿Entendés? Porque es un celular nuevo hasta que lo entienda. Ah, Y sí. claro, y sí, despacito. Buen día, Mirta, ¿cómo estás? No sé si me escuchás, Mirta. No te voy a escuchar. Sí, te escucho. Buen día. Mba'épa joaite. Todo bien. Hoy no hace frío, ¿eh? No, no hace. Pero está lloviendo. Sí, está. Sí. Sí, sí, Nublado sí. está. Está Buen día, feo. chiquita. Buen día. Acércate un poquito más. Buen día, ¿qué tal? Ella va. Buen día. Ya, Magdalena. Hola Catalina, ¿cómo andas? Bien, bien. Mejorando, mucho mejor. Me alegro. Está linda, Chichita, ¿eh? Está bien. Con su peinado. No, no, me dejé suelta, viste, me bañé, tengo el cabello mojado, porque yo no la ataba. Ah, Mirá que ya está largo. sí, está largo, pero está lindo. Tiene lindo el Qué pelo. guapa ella, es muy guapa. Rosana me cortó, viste, de que me cortó, ya no, hace cuánto, ¿entendés? Ella me, Sí, sí, le creció un montón. Sí, sí. Pero a mí me gustaría cabello largo, pero si llego a ir a la pileta tengo que tener cabello corto, porque si no Claro. el baño no, se rompe, ¿viste? Sí, sí. Bueno. Ah, claro. Sí, no sé si empezaré de nuevo, no sé, Jehová sabrá. Sí. Así que bueno. Juanjo siempre le manda muchos saludos. El otro día, Ah. ¿viste? El otro día me mandó el paisaje ese, me dice, mira mamá, falta poco para estar ahí, ¿viste? Yo lo mandé a ustedes también. A Luisa. Qué lindo. Bueno, si uno sueña eso, ¿viste? Estar en el nuevo mundo, no está sufriendo lo que vos estás sufriendo ahora. Porque esto es Claro. pasajero, ¿entendés? Sí, Esto sí. es pasajero. Pase lo que pase. Como dice la atalaya de hoy, ¿vio? Hay que esperar Sí. nomás. Sí, sí, el apocalipsis. Buen día a Sí, sí. todos. Ahí Bye, ya va. papá. Cris, ¿cómo le va? Bien. ¿Y ustedes? Amina. ¿Cómo andan? Aquí, aquí. Ah, Ah, Bien. ¿Mejor así? Hola, buen día, ¿cómo les va? ¿Qué tal, Gabriel? ¿Cómo Hola, están? buen día. Todo bien. ¿Bien? Buen día, Gabriel. Bueno, muy bien. Nos alegra que estén más o menos bien. ¿Eh? Al mal tiempo, buena cara, está mucha humedad, feo, pero Sí. bueno. Sí, sí, sí. Muy bien. Buen día para todos, Mba'éichapa pendeko'ẽ, Hola, Hola, Ahí Gladys. nomás, Gladys. Mba'éichapa, Hola. ¿La familia bien? ¿cómo andás, Bien. Chichita? Con la salud. Bien, bien. Sí, estoy mucho mejor. Bárbaro, Hola, bárbaro. Chichi. Muy bien. Buen día para todos. Buen Fecha día. Benejoder. Buen Hola, día. Sergio. ¿Cómo andás? Buen día, ¿cómo están? Sergio. Se largó recién por acá. Sí, no, Sí, acá eso no, eso me estaba contando Joel, Todavía. que está se fuerte contando. lloviendo ahí. No, ahora paró, ya paró. Hola, buen día, ¿qué tal? ¿Cómo Hola, están? Mimi. Ya, Mimi. ¿Cómo andás? Buen día, Mimi. Mimi, ¿cómo andás? Todo bien, hola Magda, Hola. Gelu, Ges- ¿Qué tal? ¿Cómo Trudy. estás? ¿Todo bien, Todo Mimi? todo bien. Todo bien, Mimi. Qué bueno. Queriendo entrar por la tabla. Qué Es muy porquería chiquita, esa parada. pero Pero es muy chiquita, no creo que se pueda, ¿eh? Pero conteste los otros días tres. Ahora no, No, es un preparando chiste. reunión me pone y no. Es un chiste, Jero, es un chiste. No, con esto los otros días tres. Ah, yo pensé que ya no servía, igual no sirve más ya esto Sí, aparato. no, no, era un chiste. Lo que pasa es que un chiste tonto que no se entendió. Mba'éichapa, hermanokuéra, hermanas, hermanokuéra, ñañepyrũta ñemandeaty. Así que ahora voy a silenciar a los demás. Ahí está. Pepe. Pepe silencia entró Pepe. Después nos volveremos a activar nuestros audios. Bueno, ñañepyrũtama ñande aty, en este caso por Zoom, ¿no? Con este día. Ñañemañaha sin lectura de párrafo, pero ñañepyrũ hag̃ua hekoitépe japurahéita ko cántico. Péva ha'e pe purahéi 142. Ñañakãrama hatãke ñane esperanza-re. Ha japurahéi hatã porã ha ñañepyrũ. Ñañembo'e Jehovápe. Ore Ru guasu reiméva yvágape, roime agradecido Jehová, ndéngo ore rayhu ha orepytyvõ siempre. Eipytyvõmína, orepytyvõmína ko este día, ko'ã información tog̃uahẽ ore py'apýpe. Ha péicha avei opa umi bendición nde reme'ẽtava oréve amo gotyove omombarete hag̃ua ore jerovia. Roikuaáke ko'ã tiempo ijetu'u, pero roime rupi nde kúlope roguereko peteĩ esperanza iporãitereíva. Ko este día rohesa'ỹijóta ñemañaha rupive heta bendición, ha upéi pe asambléape katuete omombaretetereíta ore jerovia. Gracias mande Jehová opa mba'e nde reme'ẽvare oréve. Nde Ra'y Jesucristo rérape romog̃uahẽ nde ore ñembo'e, ore agradecimiento ha heraitére ro'e ndéve. Taupéicha. Bueno, ñaime invitado ña comenta hag̃ua ñemañaha jahupi ñane mano, ñande po virtual, ñane mano péicha, jarekóma guive, jajohecháma guive ndaha'emo'ãi problema. Jajapóta sin lectura de párrafos, así que jahareíta hese. Pe tema ko este día ñahesa'ỹijótava ha'e Apocalipsis, Mba'e bendiciónpa ohupytýta Jehová siervokuéra? Péa hína ha'e pe artículo ojestudiáva lección 21. Mba'érepa ñañe'ẽta? Ko revista-pe jahecháva kuri umi mbohapy artículo oñe'ẽva ko libro Apocalipsis-pe. Ha péa ha'e pe terceroha. Kóva ko artículo-pe jahecháta mba'e bendición-pa ohupytýta umi ifiélva Jehovápe. Ha jahecháta avei mba'éichapa umi oñemoĩva hese oñehundíta para siempre. Así que jahecháta la mba'épa jajapo va'erã, no? Umi mba'e iñimportantetéva ha mba'e bendición-pa jahupytýta ñaneñe'ẽrendu rupi. Así que haguéicha enterovépe ñaime invitado ya ñakomenta hag̃ua. Párrafo 1. Jahesa'ỹijomi péva. Mba'épa jadesidi va'erã káda uno? Mba'épa peẽ peje? Emi, ahí entre Dayana, Kiara, Mayra, no sé, Mayra, Sí. Natasha. Cada uno jadecidí va'erã mávapepa jaservíta ha mávapepa japojáta. Si jaservíta Jehovápe térã japojáta Satanás imúndope. Aguyje, mba'e mápa ikatu ja'e hese? Ko párrafo. Hermano Joel. Ha ko decisión katueterei ñatomava'erã, ndaha'éi ku ikatúva japyta mbytépe, ajépa, sí o sí jadecidiva'erã, he'ihaguéicha Natasha, ajépa, jaservítapa Jehovápe térã ñaneñe'ẽrendúta Satanáspe. Upévare iñimportánte ñaentende porã ko artículo jaestudiátava. Upeichaite. Jahekamína chendive ko'ág̃a Hebreos capítulo 10, versículo 35 al 39. Mávapa oleese péva ko texto. Veamos. Hebreos 10, 35 al 39. Péva ko he'íva moto G60 y más, ¿no? Ariel Franco. Ariel, ñahendu. Upéicharõ, pesegíkena peñe'ẽ pe py'aguasúpe, peikuaágui oñeme'ẽtaha peẽme peteĩ prémio iporãitereíva pejapo haguére upéva. Tekotevẽ ningo peaguanta ikatu hag̃uáicha perresivi Ñandejára opromete va'ekue. Péro primeroite pejapo va'erã Ñandejára oipotáva. Pórke ofalta peteĩ tiémpo mbykymíntema, pe oúva hína og̃uahẽtaha ndotardamo'ãi. Che siérvo ihústo oikovéta ojerovia rupi, péro oguevíramo, ndaguerohorymo'ãi chupe. Ñande nañaiméi hína umi oguevíva apytépe. Umíva oñehundíta, síno ñaime umi ojeroviáva apytépe ha upévare jajesalváta. Aguyje che hermano, iporãiterei nde lectura. Pe porandu ko párrafo-pe g̃uarã he'i, Pe primer porandu, Mba'épa ñanemokyre'ỹ jajapo hag̃ua Hebreos 10, 35 al 39? Mba'épa ñanemokyre'ỹ jajapo hag̃ua? A mí, hermana Cristina. De audio, hermana. El versículo 38 he'i que che siervo ihústova oikovéta ojerovia rupi, no? Upévare jaapoja va'erã Jehová gobierno. Avei jaipytyvõ ótrope ojapa hag̃ua upéva. Aguyje, gracias mante. Hermana Mimi Castillo. Porque upépe ojehechakuaa mba'épa ojehúta umi oñemoĩvape Jehová Jehováre, péro umi ohechakuaa porã umi oñevendesi umi vendisión ohupytývape, entéro umi ifiélvape chupe. Aguyje. Ha mba'éichapa ikatu ñanepytyvõ pe lívro de Apocalipsis upearã? Hermana Natalín. Claro, pe, pe libro de Apocalipsis jahechauka porã umi bendición ikatúva jahupyty ñande fiel hag̃ua Jehovápe. Upévare eh, ñanepytyvõ jadesidi ndajahejamo'ãi Jehovápe ha avei ñanepytyvõ jaiporu umi mba'e ñaaprendéva ñaipytyvõ hag̃ua la héntepe oikuaa hag̃ua Jehovápe. Upeichaite. Iporãite nde respuesta ahí, che hermano. Jahamína pe párrafo 3. Mba'e pregúntapa oñekontestáta ko artículope? Veamos. Entre Dayana, Kiara, Mayra, ndaikuaái maitévape. Ahí está. Mokõi pregunta. Primero, mba'e bendiciónpa ohupytýta umi oapojáva Jehová gobierno? Ha segundo, mba'épa oikóta umi odesidívare oapojátaha pe animál salváhe tuichaitévape oĩha lívro de Apocalipsis? Gracias, Vanessa, hermana. Iporã avei nde respuesta. Jahamína pe primer subtítulo. Péva hína, mba'e bendiciónpa ohupytýta umi ifiélva? Párrafo 4 pregunta he'i, Mba'e grúpopepa apóstol Juan ohecha oĩha Jesús ndive yvágape? Mba'e grúpopepa? A mí puede ser Fide o Gabriel. Ah, no. Ah, quedó entonces. Opyta nde ra'e. Si a mí, alguno que ha levantado la mano. Hermana Magda. Bueno, ochuka ñandéve que oĩ mokõi grupo, no? Oapoyáva Jehová gobierno ha ha'ekuéra iñe'ẽrendu rupi Jehová ome'ẽ chupekuéra vida eterna. Ha pe primer grupo-pe oĩ en total 144 mil personas. Ha he'i que ochuka ñandéve que ko'ã oapoya ko'ã ojeporavo ko yvy ape ári ome'ẽ chupekuéra pe privilegio ohóvo yvágape ogoberna hag̃ua Jesucristo-ndi, umi oĩvape ko yvy ape ári. Aguyje, upeichaite. Péva pe primer grupo hína, oĩ Jesús ndive voi. Jahami párrafo 5-pe porandu he'i, Mba'épa oikóta umi unhído oĩvare gueteri ko yvy ape ári? Mba'épa oikóta umi unhídore? Hermano Sergio. Sí, ohechaukaháicha pe visión Juan ohecha va'ekue, umi ungido oĩva gueteri ko yvy ape ári orresivíta pe séllo final, no? Pe séllo final ohechauka porã Jehová oguerohoryha chupekuéra. Ha en algún momento oñepyrũ rire pe jehasa asy, ojogueraháta chupekuéra yvágape oĩ hag̃ua ótro 144 mil ndive. Upeichaite. Gracias, mande. Upeichaite. Párrafo, pregunta párrafo 6 ha 7, parte A. Mba'e grúpopepa ohecha avei apóstol Juan ha mba'épa jaikuaa chuguikuéra? Chami, pemoĩ familia Penayo. Sí, ojehecha avei peteĩ aty guasu, péro upéva he'i ke pe grúpo oĩ hetaiterei persóna ha upéicha rupi ndaikatúi ni oñekonta mboýpa oĩ. Péro upéi avei he'iháicha pe ma'érãpe peteĩ ánhel oexplika Juánpe mávapa upe aty guasu, mba'épa umíva hína. Ha he'i chupe ke ko'ãva hína umi osẽva pe jehasa asy guasúgui ha ha'ekuéra ojohéi ijao pe ovecha ra'y ruguýpe ha ijaokuéra opyta morotĩ asy, ha ko'ã grúpo ha'e hína umi ojesalváva pe jehasa asy guasúgui, ha opa rire upéva ohupytýta hikuái hetaiterei vendisión neporãpa jepéva oúva Jehovágui. Iporã ne respuesta. Gracias, mande. Ha pe parte B, mba'érepa iñimportánte mokõive grúpope g̃uarã he'íva Apocalipsis capítulo 7-pe? Mba'érepa iñimportantete kóa ko lívro mokõive grúpope? Hermana Jerónima. Iñimportante porque jaikuaa que Jehová ovendesíta umi mokõivéva grúpope ha upe tiémpope, ha upévare iñimportanteterei ñañemoĩ pe igoviérno ládo ikatu hag̃uáicha ñanevendesi avei. Aguyje. Aguyjéma nde hermano. Pe siguiente subtítulo he'i péicha. Mba'épa oikóta umi oñemoĩvare Jehová kóntrape? Pe porandu párrafo 8-pe g̃uarã he'i, Mba'éichapa oñepyrũta pe jehasa asy guasu ha mba'épa ojapóta la majoría umi hénte? Hermana Juana. Sí, he'i que ko'ẽrõitéma umi gobierno ohundíta umi religión japúpe, no ha'éva pe Babilonia guasu. Ha oiko vove upéva he'i que oñepyrũtamaha pe jehasa asy guasu. Ha umi ndodecidíriva, por ejemplo, Jehovápe ojeruretaha opromete hag̃ua chupekuéra he'i umi gobierno ha pe sistema comercial oĩva ko múndope, o sea, ojeruréta chupekuéra oprotege hag̃ua chupekuéra. Pero ko'ã gente he'i que ndoapojáiva Jehovápe, ndoapojamo'ãi Jehová gobierno, ha upéicha rupi ha'e he'íta hesekuéra he'i ha'eha icontrario. Así que iporãiterei ko decisión ñatomárã. Aguyje che hermana. Gracias, mande avei. Otro. Otro, no. Bueno, siguiente porandu. Párrafo 9 he'i. Mba'épepa idiferenteta Jehová siervokuéra umi ótra héntegui pe jehasa asy guasu aja ha mba'épa oikóta upe haguére? Diferentes hermanitos. Pépe oĩ entre Dayana, Kiara, Mayra, Mayra, omopu'ã. Kiara. Porque upe tiémpope ndaiporimo'ãi ótro grúpo ko yvy ape ári oservíta Jehovápe ha ndoapojái pe animál salváhe. Aguyje, mba'éma ikatu ja'e hese. Hermana Luisa. Bueno, iñimportantetereíta porque oñehundi rire pe Babilonia la Grande ndopytamo'ãi otro, sino opytáta únicamente umi siervo oadorávape Jehovápe. Aguyje. Mba'e mávapa jahechave avei ko párrafo. Hermano Joel. Ah, jahecha porãitei la diferencia, ¿no? Porque ñakomenta haguéicha, la gente ojedesesperáta pe jehasa asy guasu aja. Pero ñande todo lo contrario, javy'aitereíta, jepe oñemoĩta ñande cóntrape, jaikuaa que es el principio del fin, ajépa. Upépe opáta entéro mba'e ñanembosufríva hína. Upeichaite. Gracias, mande pene comentario. Pregunta párrafo 10 pegua he'i. Ohechaukaháicha Apocalipsis capítulo 19 versículo 21. Mba'épa ojapóta Jehová ojataka vove ipuéblope? Jahekamína ko texto. Apocalipsis capítulo 19, versículo 19 al 21. Mávapa oleese péva? Hermana Natalín. Ha ahecha pe animál salváhe, ha umi rréi yvy arigua ha ijehersitokuéra oñembyatyha oñorairõ hag̃ua pe kavaju arigua kóntrape ha ijehérsito kóntrape. Ha pe ohóva pe kavaju ári ojagarra pe animál salváhepe ha pe proféta japúpe, upe ojapóva umi señál pe animál salváhe renondépe, ombyaty hag̃ua entéro umi orresivi va'ekue pe animál salváhe márka ha oadoráva ha'angápe. Ha oikove aja gueteri pe animál salváhe ha pe proféta japu, ha'e opoi chupekuéra pe lágo oĩháme tata rendy ha asúfre. Péro umi rréi ha ijehersitokuérape ojejuka pe espáda pukúpe, pe osẽva pe kavaju arigua jurúgui. Ha entéro umi guyra ho'u umi te'õngue hyguataha meve. Aguyje de lectura de semana. Según ko porandu, mba'épa ojapóta Jehová ojataka vove ipuévlope? Según ko texto. Veamos, hermana Magda. Iñepyrũrã que he'i upe omorrenegaiteíta Jehovápe, ya que ipueblo oĩta en peligro, no? Pero he'i que Jehová omboúta ita'ýra odefende hag̃ua ipuéblope ha ohundipaitéta umi enemigokuérape. He'i que Jesús ndoumo'ãi ha'eño oipota oipytyvõta avei chupekuéra umi ejército yvagapegua, umíva apytépe oĩta umi ángel ha umi 144 000. Aguyje. Mba'e mávapa jahechave ko párrafo? Mba'e Perlita mávapa jahechave ko párrafo? Hermana Jerónima. Ha ojapove Jehová upéva he'i ke omboútaha hína imi guyrakuéra ha jepa omopotĩ hag̃ua pe yvy he'i, así que jahechakuaa ke Jehová omopotĩtaha ko yvy upéicha rupi. Aguyje, gracias mane. Upéicharamo, jahecháma hína mba'éichapa mba'épa ojapóta Jehová ág̃a upe moméntope. Jahecháma avei mba'e grúpopepa ñaimeva'erã ndikatúi japyta mbytépe. Péro mba'épa jahechavéta? Opa rire pe gérra, oikóta peteĩ kasamiénto he'i. Jahechamína kóa ko ótra párte. He'i, eñeima he'iháicha pe porandu párrafo 11-pe g̃uarã. Mba'e iñimportantetereívapa omombe'u ñandéve lívro de Apocalipsis? Mba'épa omombe'u ñandéve kóa ko lívro? Alguna manito. Puede ser Magda o Gertrudis. Perdón, quedó levantada la mano. Ah, buenísimo. Hermana Cristina, entonces. Tu audio, hermana. Pe libro de Apocalipsis omombe'u ñandéve pe ovecha ra'y omendataha. Upévare yvágape voi ningo ovy'aitereíta, no? Porque oñehundi vove Babilonia guasu. Ajépa upeichaite. Upeichaite. Mba'émapa jahechave ra'e ko párrafope? Bueno, ja'epa lento voi. Según pe siguiente porandu. Jahekami chendive Apocalipsis capítulo 21, versículo 1 a 2. Vamos a leer kóa ko texto. ¿Alguno me quiere leer? Sheila, hermana Sheila. Ahecha peteĩ yvága pyahu ha yvy pyahu, pórke pe yvága ha pe yvy ymaguare ohasáma, ha pe mar ndaiporivéima. Ha ahecha pe siuda sagráda, ha'éva Jerusalén pyahu, ouha Ñandejáragui ha oguejy yvágagui. Ha'ete peteĩ nóvia ojeprepara ha oñemoporãva iménape g̃uarã. Gracias, mande hermana. Aguyje mande, iporãite lectura avei. Pe porandu pe párrafo 12-pe g̃uarã he'i. Ohechaukaháicha Apocalipsis capítulo 1, versículo 1 al 2. Araka'épa oikóta ko ovecha ra'y casamiento? No sé quién es, Diana, Mayra, Kiara, no sé quién. Diana. Ah. Pe ovecha ra'y ningo omendáta opa rire avei pe guerra de Armagedón ha oñehundi riréma entéro umi Ñandejára kontrariokuérape. Aguyje, gracias mante. Mba'émapa ikatu jahechave ko párrafope ra'e? Hermana Magda. Nde audio, hermana. Ahí está. Avei ohechauka ñandéve que ko'ã casamiento ndoikomo'ãi gueteri mientras que he'i que oiko aja pe Armagedón, sino que oñepyrũ he'ise upe tiémpope he'i oikóta upe rire he'i, no opa rire entero mba'e iñenemigokuéra otoka guive he'i, sino que oĩve py'aguapy, ya que este upéva he'i oiko'arã, ay, no entendí muy bien. Ndoikomo'ãi gueteri pe casamiento oiko aja pe guerra he'i. Ahí está. Opa rire oñepyrũ. Sí, opa rire. Upeichaite. Ko'ág̃a, párrafo, pe siguiente porandu párrafo 13-pe g̃uarã he'i, Mba'épa he'ise pe ovecha ra'y omendataha? Mayra, me parece que ko'ág̃a. Ko casamiento he'ise hína pe Rey Jesucristo, umi 144.000 oĩtaha oñondive para siempre. Pe casamiento omoñepyrũta hína peteĩ gobierno pyahu ogovernáta ko yvy ape ári mil años. Upeichaite. Gracias, mande, hermano. Iporãite ndéve respuesta avei. El siguiente subtítulo he'i péicha. Mba'épa orrepresenta pe ciudad iporãitereíva? Ñahesa'ỹijomína péva. Pregunta párrafo 14 ha 15 pe g̃uarã. Ohechaukaháicha Apocalipsis capítulo 21, mba'e rehépa oñekompara umi 144 000-pe? Ehecha pe ta'anga oĩva iñepyrũme he'íkuri ñandéve avei. Mba'e rehépa, mba'épa ohechauka ñandéve ko párrafo? Hermana Juanita. Bueno, ko párrafope ohechauka ñandéve pe 144 000 ojoguaha peteĩ ciudad iporãitereívape, no? Ha oñembohéra chupekuéra pe Jerusalén pyahu he'i. Jahechaháicha pe pe ta'angápe, no? Iporãitei jajái pe ohechaukáva umi fruta, pe y ha péape oñehenói Jerusalén pyahu. Así que umi 144 000 oñekompara ko'ãre. Aguyje. Mba'e mávapa jahechave ra'e kua ko ko'ã párrafope. Hermana Luisa. De audio, hermana. A ver. Pépe oĩma. Bueno, he'i hague, okomentama haguéicha Juanita ko lugar iporãiterei ohechuka pe y, pe frutakuéra, todo upéva ohechuka pe oñebendecitahápe humanidad, humanidad ohasáva pe, pe nuevo mundo-pe. Así que siempre he'i haguéicha hína ndañaikotevẽmo'ãvéima mba'eve, nañanderasymo'ãvéima porque Jesús mismo ñanemonguerapáta pe bendición jarrecibíta rupive pe mundo pyahúpe. Upeichaite. Mba'épa jahecha pe, ja, ja, ñanohẽ chupe peteĩ perlita ko párrafogui, pe párrafo 15 pe ohechauka mba'éichapa ni siquiera pe kuarahy noikotevẽi he'i. Mba'éreiko upéva he'ise? Mba, o, mba, mba'épa oiméne he'ise? Hermana Magda. Porque he'i que pype ni peteĩ templo noipóri, no? Y porque Ñandejára Todopoderoso Jehová ha'e hína pe ciudad templo ha pe Ovechara'y avei. Pe ciudad noikotevẽi ni pe, ni, ni pe kuarahy ni pe jasy ohesape hese, porque Ñandejára poder omimbipáva ohesape chupe ha ha'e pe ciudad lámpara ha'e hína pe Ovechara'y. Upeichaite. Iporãitei avei nde respuesta semana. Ohechaukaháicha ñandéve ko'ág̃a pe párrafo 16. Mba'épa ohupytýta umi oikóva ko yvy ape ári pe Rréino de Mil Áño aja? Mba'épa jahechami manitos? Hermana Jerónima. Ha pe mil áño aja, he'i pe rréino de mil áño aja Jerusalén pyahu he'i orekotaha pe bendición, ha jepe upéva ohecha va'ekue pe visión pe el apóstol Juan. Aguyje, mba'e máva jahecha? Hermana Mimi Castillo. Porque upépe jahecha, no? Ohecha pe río, o, osẽva, oporomoingovéva, ha noikomo'ãi lado pe río oríllape oĩ umi yvyramáta oporomoingovéva, ha umi yvyramáta rogue omongueráta umi tetãnguérape. Entonces, upépe jahecha pe bendición jaguerekóta. Aguyje. Mba'e mápa ja ohechaukave, mba'e, mba'e mápa ohechaukave ñande kóa ko tex-, kóa ko párrafo avei. Mba'e mápa jahechave. Familia Penayo. Ha avei jahecha que upe tiémpope enterovéva oĩva ko yvy ape ári jaguerekóta upe oportunidad ñañebeneficia hag̃ua ko'ã mba'e porãitégui. O sea, ñande ñe'ẽrendúramo avei ikatúta hína mbeguekatúpe ñande perfecto jeýta, he'i jahupytýta upe perfección ha ndaiporimo'ãvéitama ko'ág̃a oĩháicha mba'asy, sufrimiento, ni hasẽva, ni mba'eve, o sea que jaiko porãitereíta upépe. Upeichaite. Gracias mande avei che hermano. Jahekamína chendive ko'ág̃a Apocalipsis capítulo 20, versículo 11 al 13. Mávapa oleese ko texto. 20, Apocalipsis 20, 11 al 13. Mávapa oleese ko texto. Hermana Natasha. Ahe. Ahecha peteĩ trono guasu morotĩva ha Ñandejára oguapyha hi'ári. Henondégui odipara pe yvy ha yvága, ha ndojetopavéi chupekuéra. Ha ahecha umi omanova'ekuépe, umi iñimportánteva ha umi ndorekoguasúiva autorida. Ha'ekuéra oñembo'y pe trono renondépe ha ojavri umi kuatiañe'ẽ. Péro ojavri ótro kuatiañe'ẽ. Péva hína pe lívro de la vída. Ha ojepuru umi mba'e ojeskrivíva umi kuatiápe ojehusga hag̃ua hembiapokuére umi omanóvape. Pe mar ome'ẽ umi omanóva oĩva pype, ha pe ñemano ha pe sepultúra ome'ẽ umi omanóva oĩva ipypekuéra, ha káda únope ojehusga hembiapokuére. Aguyje. Pe porandu ohechaukaháicha Apocalipsis capítulo 20, versículo 1 al 13. Máva mávapepa oñevendecíta pe reino de mil años aja? Hermana Sabrina. Sí, por ejemplo, oñevendecita umi ohasáva ohasávape con vida, ¿no? Pe guerra de Armagedón, avei umi tapicha onaséva pe mundo pyahúpe avei. Ha por otro lado, ojelee haguéicha, ¿no? En Apocalipsis, umi omoingove jeýta, ¿no? También, ¿no? Umi tapicha ojecalificaba la Biblia como injústova, ¿no? Umi Jehová siervokuéra ifielva, Jehová orekompensáta chupekuéra, pero avei umi iñinjústova, o sea, umi persona quizá ndoikuaáiva Jehovápe odorekói el tiempo, ¿no? Oservi hag̃ua chupe, así que bueno, ha'ekuéra avei oñebeneficiáta. Oye. He'isépa upéva enterove umi omanova'ekue oikove jeytaha pe reinado de mil años aja? Hermana Micaela. Nahániri, ¿no? Porque umi iñañágui odecidi va'ekue ndoservimo'ãiha Jehovápe omano mboyve ndorresucitamo'ãi, ¿no? He'iháicha ko párrafo. Porque jahecháma haguéicha pe Revelación capítulo 20, ¿no? Ha'ekuéra oreko la oportunidad oikuaa hag̃ua Jehovápe ha odecidi voi orrechazataha upéva. Ha Revelación capítulo 20 versículo 15 he'i que umi no'íriva pe libro de la vida-pe, ¿no? Porque ha'ekuéra ndorekói derecho oĩvo pe paraíso-pe. Upeichaite. Así que umi ko'ág̃a orekóva tiempo hína ha ndodecidíva oservi Jehovápe, chao, amóntema. Ndaipoivéma. Así que jadecidíke. Upéva ou ñandéve, he'i porã ñandéve avei hína ko'ã información. Cháke. Jahami pe otro subtítulo, pe prueba final. Párrafo 18 pe porandu he'i, Mba'épa oikóta opa rire umi mil año? Mba'épa oikóta? Hermana Natalín. Péicha Romanos 5:12 ko'ág̃a entéro ñaime pekádo poguýpe Adán káusare. Ha opa rire umi mil áño, ndaiporimo'ãvéima ni peteĩva osufríva pe pekádo káusare pórke umi oĩva ko yvy ape ári ohupytýta pe perfeksión. Aguyje, iporã ne comentario, hermano. Pregunta párrafo 19 peg̃uarã he'i, Mba'érepa ojejapo mante va'erã peteĩ prueba final? Mba'érepa ojejapo mante va'erã peteĩ prueba peichagua? Hermana Jerónima. Ha ojejapómante pe prueba final ojeikuaa hag̃ua mávapa ifiél Jehovápe ha mávapa oñemoĩ Satanás ýpe. Aguyje. Mba'e mávapa jahechave ko párrafope? Hermana Magda. Jahechaháicha no que ko tiémpope ja'e que ñane imperfecto rupi jadesobedece. Sin embargo, pe prueba final-pe ja ha'étama perfecto, enterovetéva. Entonces, upépe oñeme'ẽta la oportunidad Satanásme ikatu hag̃uáicha ñandeproba ñande perfecto rire, rire si ñande fieltapa Jehovápe o no. Entonces, upépe ñande jahechaukáta si, si es que porque ja'énte o porque realmente ñande fiel Jehovápe. Upeichaite, aguyje. Pregunta párrafo 20 pegua he'i, Mba'éichapa nde reñeñandu reanalisa rire umi profecía oĩva Apocalípsispe? Mba'éichapa reñeñandu? Un momentito. Familia Agüero. Ay, he'iháicha ko'ápe, oiméne he'i katuete ndéve avei oñemopirĩmba reikuaávo ikatuha reparticipa oñekumpli hag̃ua umi profecía oĩva yvýpe he'i, no? Qué lindo. Aguyje. Mba'émapa jahechave avei. Hermana Mimi. Ah, ñainvitase oĩ otro oĩ hag̃ua Ñandejára pueblo-pe, no? Oadora hag̃ua chupe ha'e oipotaháicha. Upeichaite. Hermana Mica. Y queremos, nos emociona vernos en la foto, ¿no? Queremos estar ahí. Por eso nos esforzamos por hacer y por estar del lado que corresponde, ¿no? Como vimos recién, ¿no? Del lado de la aprobación de Jehová. Y por eso que estamos llenos de entusiasmo y queremos participar y tener la aprobación de Jehová. Upeichaite. Gracias, Mante. Gracias, Mante, por el comentario. Pe mba'éichapa ñarrespondéta? Upe ñahesa'ỹijóta upe día. O ñande, ñande mante, porque ya ohasapaitéma ñane tiempo. Así que ko'ág̃a ñamohu'ã hag̃ua ko parte, así que jahechaguéicha. Pe repaso jajapóta ñande, ñande róga. Ya repasáta ñande mante, ñane tiempo oime. Bueno, ñamohu'ã hag̃ua ña ko parte, ¿no? Japurahéita pe cántico 27. Pero antes que ja'e upéva, ñanemandu'áke jahecháta ko'ág̃a la asamblea, ha upéi ág̃a opa rire la asamblea jajapóta ñane oración opakuévo, ¿no? Así que upéva jaikuaáma avei. Japurahéita pe purahéi número 27, hérava Ñandejára ra'ykuéra ogobernátama Jesúsndi. Ha upéi omohu'ãta ñande oración ñane hermano Sergio. Ñañembo'e. Jehová ore Ru, yvágape reiméva, roñakãity renondépe ko moméntope. Roime agradecido ndéve Jehová, reme'ẽ oréve ko este día entéro mba'e roikotevẽva. ha roagradece ndéve ore rekovére, ha avei ko tembi'u espiritual nde repreparáva oréve guarã. Gracias mante Jehová, siempre reme'ẽ oréve la guía, la instrucción espiritual, siempre en el momento que más lo necesitamos. Upévare Jehová siempre rojerure ndéve de Espíritu Santo, ikatu hag̃uáicha siempre romoĩ en práctica cada lección, roaprende kuri cada atýpe. En este momento, Jehová, te pedimos también de la guía de tu Espíritu para que podamos ver el programa para la asamblea correspondiente al día sábado. Seguramente fortalecerá nuestra fe y también, Jehová, veremos varias formas en las cuales podemos seguir buscando la paz, que es lo que se espera de cada uno de tus siervos. Entéro mba'e siempre Jehová rojerure ha roagradece ndéve, nde Ra'y Jesús sacrificio rupive ha ro'e ndéve taupéicha. Mba'éichapa che hermano ha che hermanakuéra. Oñepyrũ hag̃ua ñande aty guasu jahecháta peteĩ video musical ñanemomandu'átava umi bendición porãite ñanera'arõvare ha ñanemomýita ñakomparti hag̃ua umi noticia porã ótrondi. Jahechamína. When the eyes of blind ones see again, And the ears of deaf ones hear again. When the songs of children fill the air, and joy and peace are everywhere, when our loved ones will return to life, To an earth that's free from sin and strife, you will see how God these things. paraíso perfeito, Deus prometeu que virá e para sempre os justos vão na terra morar. A vida eterna, que bela promessa, paz e alegria nós vamos sentir. Vida feliz e tranquila, todos perfeitos vão ser. Bênçãos para sempre teremos. Isso sim é viver. A vida eterna, que bela promessa, paz e alegria nós vamos sentir. Não haverá mais doenças, lágrimas, choro nem dor. Da morte não lembraremos, todo mal já passou. A vida eterna, que bela promessa, paz e alegria nós vamos sentir. Nós vamos sentir. Na bituen ti rabii, na kataltalinaay, ar-aramid mo't pampanunutek, ayat ko't rumayrayray. Ama ikari kenka, asika ti pagserbiak, nika anuman diak suminsina, makipagnaak kenka. Inted mo't namnama a nang baliw, intero a biag ko. Anak mo't inted mo para kaniak, biag ko't itdek kenka, biag ko't itdek kenka. Ayat nga agbanawag, init makapapangar, para na't kasla mangapalad. kaniak Kinatungum mariknak. Inted mo namnama anang baliw, entero a biag ko. Anang mo tinted mo para kaniak, biag ko't itdek kenka. Biag ko't itdek kenka. Inted mo namnama anang baliw, entero a biag ko. Anak mo, inted mo para kaniak, biag ko't itdek kenka. Biag ko't itdek kenka. Emañáramo ne prográmare, rehecháta oĩha heta diskúrso ha vidéo okorrespondéva sábadope g̃uarã. Pe téxto omopyendáva ko día ha'e hína Segunda los Corintios 13:11 he'íva, Pesegíkena peiko py'aguapýpe, ha Ñandejára ome'ẽva py'aguapy oĩta penendive. Jahecháta mba'e mba'épa káda uno jajapo va'erã oĩ hag̃ua py'aguapy. Ko'ág̃a japuraheimi Cántico 58 hérava Jahekákena umi ohayhúva py'aguapy, purahéi número 58. Jahekákena. Ñande testígo de Jehová javy'a ikatu haguére ñañe'ẽ Jehováre ha avei Irréinore. Mba'éichapa ikatu japredika porãve ha ñaipytyvõ umi oprogresasévape? Ko pregúnta oñekontestáta ohóvo ko série de diskúrsope. Ermáno Kenneth Flodin, oipytyvõva Comité de Enseñánzape, ojapóta pe primer diskúrso ko seriepegua. Emombe'úkena umi notísia porã oñe'ẽva py'aguapýre, nekyre'ỹkena siémpre. Ko série de diskúrsope ñañe'ẽta hína pe predikasiónre. Ñaanalisáta mba'éichapa ñaipytyvõkuaa la héntepe oĩ hag̃ua py'aguapýpe Jehovándi. Penemandu'ápa Efesios 6:15-re? Upépe oñeñe'ẽ pe armadúra jaipurúvare ñande, ha omensiona la ñande py. Mba'érepa he'íra'e upéva Pablo? Buéno, pórke upe tiémpope ha'e oikuaa porã va'ekue umi soldádo rrománo mombyrymbyry oviahámi hague okorre hag̃ua pe impériore. Ha imandu'ávo upévare he'i la jatopáva Efesios 6:15-pe, Pemoĩ pende pýre pe sandália peime hag̃ua preparádo pepredika hag̃ua umi notísia porã oñe'ẽva py'aguapýre. Upéva ohechauka ñaime va'erãha preparádo japredika hag̃ua ha jaaprovecha entéro oportunida. Ko sériepe ñaanalisáta cinco kósa jajapo va'erã ñaime hag̃ua preparádo japredika hag̃ua. Primeroite voi ñaanalisáta mba'érepa iñimportánte ñanekyre'ỹ. Ñamoĩmína peteĩ ehémplo, ikatu ñakompara la ñande jerovia pe tatáre. Ha ko diskúrsope ñaanalisáta mba'érepa opyta porãiterei upe komparasión. Jahechamína mba'éichapa ñanepytyvõ la ñande jerovia. Ehekamína Romanos 1, 14 ha 15. Ko'ápe Pablo noñe'ẽi direktoite pe kyre'ỹre. Péro la he'ívare ojekuaa ikyre'ỹ hague. Ha'e hetia'e, ijactívo ha opyryrỹi voi. Jahechamína entonces Romanos 1, 14 ha 15. Che apredika va'erã taha'e umi griego térã umi extranhérope, umi ijestúdio porãva ha ijestudio'ívape, upéva che ovligasión hína. Upévare hi'ãiterei chéve amombe'u avei peẽme, peiméva Rómape umi notísia porã. Umi puvlikadór ikyre'ỹva ningo opredikaseterei voi, ha oipytyvõse ikatúva entérope oikuaa hag̃ua Jehovápe. Péro ikatúpa la ñande jerovia ogue avei tatáicha? Ikatúpa algúna kósa ñanemokangy ha jaju nañanekyre'ỹvéi predikasiónpe ha nañaipytyvõvéi la héntepe? Si, ikatu hína oñepresenta umi provléma ñanemokangýva. Mba'e mba'épa la ikatúva ojapo ñanderehe péicha? Por ehémplo la hénte nañanerendúi, oñeñe'ẽ vai ñanderehe, jajepersegi, ha káda uno jareko voi avei ñane provlemakuéra. Umíva umi provléma ikatu avei ojogua pe tatápe, en realida katu peteĩ inséndiope voi, pórke entéro umíva ikatu ñandeperhudika ha sarambi ojapo ñandehegui. Ha nañañatendéiramo, ikatu ñanemokangy ha nañanekyre'ỹvéi. Ha mba'e ikatu jajapo? Peikuaápa peẽ mba'épa ojapo jepi umi bombero oĩ jave incendio? Iñinteresante la técnica oipurúva hikuái ojoko hag̃ua pe tata. Ha'ekuéra oreko en cuenta moõ gotyopa oho hína hese pe incendio, ha upéi ojagarra hikuái ojapo la haperãme peteĩ tata michĩvéva. Péro péva ha'ekuéra ikatu okontrola. Upéicha pe incendio og̃uahẽ vove upépe, okaipaitéma la oĩva henonderãme ha ndaikatuvéima okorre. Upéicharõ jajerovia'arã, pórke upéva ñanemombaretéta ñaaguanta hag̃ua umi provléma. Péro mba'épa oikóta nañanekyre'ỹvéiramo? Ehekamína Primera Timoteo 4, versículo 16. Pépe jahecháta la nañanekyre'ỹvéirõ ikatuha hína jaju ñanekangy ha ndajapredikavéi. Primera Timoteo 4:16. Siémprekena eñatende reiko lájare ha rembo'e lájare. Osea ko'ápe Pablo he'i chupe ikyre'ỹ hag̃ua. Ha upéi he'ive, Esegíkena ejapo ko'ã mba'e, pórke rejapóramo péicha rejesalváta nde ha avei umi nerendúva. Ha ñande avei ñanekyre'ỹ va'erã predikasiónpe. Upévare jahechamína ko'ág̃a peteĩ vidéo ohechaukáva mba'e provlémapa oreko peteĩ matrimónio. Ha'ekuéra naikyre'ỹvéi. Upémarõ oñeha'ãmbaite jey, ku oipejúrõguáicha pe tata, ha upéicha rupi ikyre'ỹ jey hikuái. Ha upéicha, amor. Di, ja'upáma ñande hora. Ndaikuaái araka'e guivépa péicha ha'ete ndaorekyre'ỹguasuvéiva la predikasionrã. Antevéko igústo ha orekyre'ỹ va'ekue. Roñeme'ẽ en cuenta tekotevẽha rojapo álgo. Bueno, heta hénteko ndoikuaaséi mba'eve, péro ndoroipotaiete la ore voi mba'e rombokaiguepa hína chupekuéra. Roinvestiga'imi ha rotopa heta idea oikoitéva orepytyvõtava orekyre'ỹve hag̃ua. Por ehémplo, roinvita umi ermáno ikyre'ỹvape opredika hag̃ua orendive. Raúl ha Andy roñemongeta jepi mba'éichapa ikatu rog̃uahẽ porãve umi hénte korasõme. Ndahasyiete umi kámbio rojapóva. Roñeha'ã oreamavleve, rohendukuaa umi ótrope, roñe'ẽ umi mba'e ogustávare umi héntepe, ha rolee peteĩ téxto omokyre'ỹtava pe ogajárape. Ha noroñentregái. Orekyre'ỹramo, ikatúta roipytyvõ umi hénte ipy'aporãvape oñemoag̃ui hag̃ua Jehováre. Mba'eteko la vidéo. Pehechakuaápa mba'e provlémapa oreko kuri pe matrimónio ha mba'éichapa upéva okaru oho hesekuéra? Ha'ekuéra oreko peteĩva umi provléma ñamensionáma va'ekue. Py'ỹi osẽ hikuái predikasiónpe ha oñemongeta la héntendi, péro oĩ hetaiterei nohenduséiva umi notísia porã. Ha de entrádama voi ojekuaa mba'éichapa pe ermáno naikyre'ỹi ha ojekuaa avei omokane'õmaha chupe umi provléma orekóva. Péro ehechápa mba'épa ojapo hikuái ikatu hag̃uáicha ikyre'ỹ jey predikasiónpe? Nemandu'ápa mba'épa he'i hikuái pe kosináme? Pe ermáno ojeplagea ha he'i avave voíko ndoikuaaséi mba'eve. Péro upéi katu oñeme'ẽ enkuénta ha'ekuéra voi katuha omongaiguepa la héntepe. Pépe opilla hikuái la provléma, ha oñeme'ẽ enkuénta ikyre'ỹ jey va'erãha. Pórke upéicha oipytyvõ porãvéta hikuái la héntepe. Ha upémarõ oñeha'ãmbaite jey hikuái. Ha mba'e mba'épa ojapo ra'e hikuái? Bueno, primeroite voi oñembo'e Jehovápe. Ikatu voi oime pe ermáno imandu'a ra'e la he'ívare Romanos 12:11. Ha a lo mehór ojerure ra'e Jehovápe pe espíritu sánto tomombarete chupe ha avei hembirekópe. Ha oikoite la ojapo va'ekue. Upéicha rupi ohechakuaa hikuái oñepyrũ hague naikyre'ỹvéi predikasiónpe. Ha mba'e ñanembo'e upéva? Jajerovia mbarete va'erãha ñaaguanta hag̃ua umi provléma ojoguáva inséndiope. Ha avei ñaaprende ñanekyre'ỹ va'erãha. Péicha ndaha'emo'ãi ñande voi ñamongaigue a la héntepe. Péro upéi ojapove avei ótra kósa ikatu hag̃uáicha ikyre'ỹ jey hikuái. Ha'ekuéra oinvestiga porã mba'e mba'épa ikatu ojapove predikasiónpe. Ñande avei jaestudia porã va'erã la Biblia, pórke upéva ñanepytyvõta jasegi hag̃ua ñanekyre'ỹ predikasiónpe. Por ehémplo ikatu ñaanalisa Jesús ehémplo. Avei mba'éichapa umi apóstol ikyre'ỹ ojepersegírõ jepe chupekuéra. O apóstol Pablo ehémplo, Áquila ha Priscila, Esteban ha hetave ótro kristiáno. Ñaanalisáramo iñehemplokuéra, ñande avei ñanekyre'ỹta. Oĩ avei ótra kósa ikatúva jajapo. Mba'épa hína upéva? Bueno, a vése sa'i oĩ la oñatendéva ñanderehe predikasión por teléfonope. Ha upéva ikatu ñakompara la hénte noñatendéirõguáicha ñanderehe la hógape. Jajekeha rangue oĩgui heta noñatendéiva, ñakambiánte la óra jatopa hag̃ua hesekuéra. Ikatu avei ñañeha'ã jaipuru hetave método de predikasión, Ha ja'e porãsérõ g̃uarã, en realidad ko pandemia ha'ete ku péicha ojagarráva ñande tyvyro ha ñanepytyvõ japilla hag̃ua oĩha hetave método ikatúva jaipuru japredika hag̃ua. Por ehémplo japredika por teléfono ha por kárta. Ha ko'ã método ñanepytyvõkuaa jasegi hag̃ua ñanekyre'ỹ. Ha ehechápa mba'e ótra kósapa odesidi avei kuri pe matrimónio ojapóta hague? Ha'ekuéra oprepara peteĩ prográma ha olehíma voi máva mávandipa osẽta la predikasiónpe. Ha oaprovecha porã avei hikuái pe tiémpo noñemongetái jave peteĩ persónandi, pórke oñemongeta hikuái oñondive umi téma omokyre'ỹtavare chupekuéra. Jehovángo ovaloraiterei la jajapóva guive predikasiónpe, ha ha'e ndorekói enkuénta mba'éichapa la hénte orreaksiona. Por ehémplo, neandu'a Hebreos 6:10-re? Segúro ke si nemandu'a. Mba'épa he'i ñandéve upépe? Upépengo nde'íri Jehová ndahesaraimo'ãiha mboy rrevisítapa ejapo. Nde'íri avei Jehová ndahesaraimo'ãiha mboy estúdio bíblicopa nde erekóra'e. No, upéva rangue upépe he'i ha'e ndahesaraimo'ãiha umi mba'e jajapóvagui ha mba'éichapa jahayhu héra. Ñanekyre'ỹramo predikasiónpe jahechaukáta jahayhuetereiha Jehová ha Jesúspe. Upévare oimérõ ndajavy'aguasuvéi hína predikasiónpe oiko haguéicha pe matrimóniore, ha ndaha'éi la ñanekyre'ỹmbáva. Ñamombaretékena la ñande jerovia ha jajedesidíkena jajapotaha ikatúva entéro jasegi hag̃ua ñanekyre'ỹ predikasiónpe. Ko'ág̃a ermáno Robert Ciranko, oipytyvõva pe Comité de Redacciónpe, ojapóta pe ótro diskúrso, Emombe'úkena umi notísia porã oñe'ẽva py'aguapýre. Ejeprepara porã. Mba'épa eréta térã mba'épa epensáta oiméramo che ndajepreparái ra'e ni michĩmi ko diskursorã? Oiméramo ndaikuaái mba'érepa añe'ẽta, ndastudiái hague pe voského, ndaikuaaiha mba'e púntopa amyesakã va'erã, ni mba'e téystopa alee va'erã. Ha upéi añepyrũramo ha'e oimeraẽ mba'e, ajépa ivaietéta. Che aikuaa porã katuete chenerviosotaha. Ha peẽ katu pepensáta, Mba'érepa nañemotiémpoi ra'e ajeprepara hag̃ua? Pórke ajeprepara porãramo, ideprovechovéta kuri enterovépe. Pepillámapa la ha'eséva? Ndajajepreparaporãiramo predikasionrã, upéva avei oikóta hína ñanderehe. Ñamoĩ chupe ndereikuaaiha mba'épa eréta, eñepyrũ hag̃ua eñemongeta la héntendi, ha ndereikuaaiha ni mba'e téxtopa releéta. Mba'éicha reñeñandúta ha mba'e opensáta pe ogajára? Ajépa mbykymínte peñemongetáta ha ndaigustomo'ãi. Ha ikatu hína ótrope ha'e noñemongetasevéima hína nendive. Upévare tekotevẽterei ñañemotiémpo jajeprepara hag̃ua. Mba'érepa? Pórke pe notísia porã ome'ẽva py'aguapy oĩva la Bíbliape iñimportanteterei. Ha ñande jaipotaiterei avei umi hénte oñeinteresa hese. Jesús oipytyvõ kuri idisipulokuérape ojeprepara porã hag̃ua. Lucas capítulo diézpe ha'e omombe'u mba'épa ha'e he'i idisipulokuérape oho mboyve hikuái opredika. Por ehémplo mba'éichapa oporosaluda va'erã, mba'e rehepa oñemongeta va'erã la héntendi, ha he'i avei mba'épa ojapo va'erã hikuái asegún mba'éichapa umi hénte ohendu chupekuéra. Entéro ko'ã mba'e Jesús he'i va'ekue tuichaiterei oipytyvõ chupekuéra. Ha ohupyty hikuái heta mba'e porã. Ñande kásope upéicha avei, jajeprepara jave, jaikuaa mba'épa ja'éta ha ñanekyre'ỹve predikasiónpe. Ko'ág̃a jahechamíta peteĩ vidéo. Emañamína mba'épa jahupyty jajeprepara porãramo. Oikoitékuri umi kámbio rojapóva. Péro tekotevẽkuri rojapove. Aporandu Yúripe mba'érehepa oñe'ẽta. Ha kómo siémpre, pya'e porã rojeporeka. Hĩi, pe párte hérava ñañepyrũ hag̃ua ñañemongeta la héntendi oikoitéta. Péro oikovéta la chemandu'áramo mba'e téxtopa jaleeva'erã kuri. Mokõivéante rokañy'imíkuri. Y si, la verdad que tekotevẽ rojeprepara porãve. Amalisia rojeroviaiterei orejehénte rojeroviarangue Jehováre. Primeroite, roñeha'ã orepositivove. Upéi roinvestiga'imi ha rohecha mba'éichapa ikatu roipuru porãve umi erramiénta pyahu. Ñamboykéramo michĩmi jepe ñane tiémpo jajeprepara hag̃ua predikasionrã ha umi rrevisitarã, tuichaiterei ñanepytyvõ había sido. Pe ermáno he'i, Tekotevẽ rojeprepara porãve. Nderehépa oikóma avei upéva? Jahechahaguéicha pe vidéope, primeroite voi ñanepositivove va'erã ñainvestiga ha jaipuru porãve umi erramiénta. Ñañeha'ã va'erã jajapo apóstol Pablo he'i va'ekue. Upéva jatopa Primera a los Corintios 9:23-pe. Ha'e he'i, Ajapo entéro mba'e umi notísia porã rehehápe, ikatu hag̃uáicha apredika che rapichakuérape. Upévare jahecháta mba'épa jajapokuaa jajeprepara hag̃ua predikasionrã. Por ehémplo, mba'épa ikatu ja'e pe primera konversasiónpe, taha'e por teléfono térã en personaite voi. Avei, káda mes osẽ umi mba'e ikatúva ja'e predikasiónpe, ñande prográmape Mba'éichapa Jaiko ha Japredikava'erãpe. Ha ikatu ñakambia'imi la upépe he'íva térã ja'énte ótra kósa. Ikatu peteĩ mba'e osẽma va'ekue anteve, térã ótro téxto oikove hína la nde territóriope. Epensa porãkena umi mba'e erétavare ñepyrũrã, upéva iñimportanteterei hína. Umi mba'e eréva nointeresaguasúiramo umi héntepe, ndapeñemongetapukumo'ãi, ni la téxto ndaikatumo'ãi relee chupe. Upévare la hénte ñanerenduseve hag̃ua, tekotevẽ japrepara porã umi mba'e primeroite ja'étava jasaluda rire chupe. Ikatu hína ja'e, Heta héntepe ningo oipy'apy hína, térã Aikuaasete niko mba'épa repensa. Térã ikatu ja'e ótra kósa. Ha asegún pe lugár reikoha, epensa va'erã mba'e rehepa reñe'ẽta ha pe pregúnta rejapótavare, umi hénte oñemongetase hag̃uáicha voi nendive. Mba'éicha jajeprepara va'erã jajapo hag̃ua umi rrevisíta? Upevarã pe primera konversasiónpe jajapo va'erã peteĩ porandu la hénte opensa hag̃ua hese ñañemongeta jey peve. Umi ehémplo oĩva pe prográma rreuniónpe g̃uarãme, he'i voi upéicha jajapo va'erãha. Jahejáramo pe persónape peteĩ porandu káda ves ke ñañemongeta, ikatu hína ótro jaha jeývape osegise oñemongeta ñanendive. Ñakombarakuaa peteĩ tren rehe, pe motór oĩva frentetépe ostira umi diferénte vagón ohóva hína pe hapykuépe. Ha mba'éicha rupi umi vagón ikatu oho ojoapykueripa? Káda vagón hapykuépe oguereko peteĩ mba'e ojoguáva peteĩ gánchope. Upéva ouni chupe umi ótro vagón rehe. Ha péicha ko'ãva oñenganchapa rupi, káda vagón ikatu hína oho ojoapykueripa. Ha upéicha avei hína japredika jave, umi porandu jahejáva umi ogajárape ojogua hína pe gánchope. Upéva ha'e hína la ñanepytyvõtava jasegi hag̃ua ñañemongeta pe persónandi káda ves ke jaha javisita chupe. Por ehémplo, pe primera konversasiónpe ja'ekuaa, Mba'érehepa oĩ hetaite sufrimiénto? Ha upe rire eporandukuaa chupe, Mba'éicha oñeñandu Ñandejára ohechávo jasufriha? Péro upéva ani embohovái chupe upepete. Pe primera rrevisítape ae ñambohováita upe pregúnta. Ha upéi ikatu eporandu, Opánepa umi sufrimiénto? Ha upéva embohováita hína chupe ótro eho jeývape. Iñimportanteterei avei epensa mba'épa hína la rehupytyséva. Ha upéva rejapo va'erã reñemongeta mboyvéma voi pe persónandi. Por ehémplo, oiméramo rehejáma voi chupe peteĩ porandu, Rembohovái va'erã chupe upéva la Biblia rupive. Ha nemandu'ákena remoñepyrũseha peteĩ estúdio reipurúvo pe folléto Jaikóta vy'ápe. Ha mba'éicha ikatu jajeprepara porã jajapo hag̃ua umi estúdio bíblico? Jepe jaikuaa porãma la he'íva umi puvlikasión, iñimportánte jajeprepara porã ñapensávo ñande estudiántere. Upearã ikatu epensa umi mba'e pe estudiánte oikotevẽvare ha umi mba'e ha'e opensávare. Avei ikatu epensa mba'épa hína ijetu'úta chupe ontende hag̃ua. Iñimportanteterei ningo ojeprepara porã pe estudiorã, ha upéva ningo he'ise, Restudia va'erãha pe leksión, eanalisa umi téxto he'íva hese elee, ehecha umi vidéo oĩva pe leksiónpe, ha ehecha mba'emba'épa oĩ umi párte he'ihápe einvestiga hag̃ua. Péicha reikuaáta mba'etémapa hína ideprovéchota ne estudiántepe. Ha upéicha rejeprepara porãramo, katuete rejapo porãta upe estúdio. Jehová ningo upe omongakuaáva pe semílla umi hénte korasõme. Upévare jajerureva'erã chupe tañanepytyvõ ikatu hag̃uáicha jaajuda porãve umi estudiántepe oikuaa porã hag̃ua chupe. Ñande avei ñandekatupyryvéta predikasiónpe, jaipuru ha jaikuaávo umi mba'e pyahu osẽva jw.org-pe ha JW Library-pe. Upévare eñeha'ãkena eipurukuaa hag̃ua umíva. JW-pe oĩ peteĩ párte he'íva La Biblia ombo'éva. Ha yvýpe he'i, La Biblia okontesta ko'ã porandu. Ha he'ihápe ore informasión, yvýpe he'i oñeporandu meméva. Ko'ã mba'e petopáta avei JW Library-pe. Apóstol Pablo he'i va'ekue Primera a los Corintios 3:10-pe ha'eha peteĩ maestro de obra ikatupyrýva. Ha upéva he'i ijehe pórke oipytyvõ heta héntepe oiko hag̃ua chuguikuéra Jesús disípulo. Ha ñande jajapo avei hína upéva japredika jave. Ñandekatupyryve hag̃ua tekotevẽ jaipuru porã umi erramiénta. Pe erramiénta iñimportantevéva jaguerekóva ha'e hína la Biblia. Péva jaipuru porã va'erã. Ha avei tekotevẽ ñandekatupyry jaipurúvo pe kit de enseñanza. Peteĩ konstruktór ivaléva ojeprepara porã raẽ ani hag̃ua osẽ vai chupe la itraváho. Pe vidéo opakuévo pe ermáno he'i kuri, Ñamboykéramo michĩmi jepe ñane tiémpo jajeprepara porã hag̃ua, tuicha ñanepytyvõ, péicha katuete japredika porãvéta. Apóstol Pablo he'i va'ekue voi upéva Segunda Timoteo 2:15-pe. Pehekamína chendive ko téxto ikatúramo. Segunda Timoteo 2:15-pe he'i, Eñeha'ã eime porã Ñandejára renondépe, oiko hag̃ua ndehegui peteĩ kuimba'e omba'apo jejopýva ha notĩriva umi mba'e ojapo va'ekuére, oipurúva Ñandejára Ñe'ẽ hekoitépe. Jajapóramo ko téxto he'íva, katuete javy'aitereíta predikasiónpe, pórke ñaimétama preparádo ñamombe'u hag̃ua umi notísia porã oñe'ẽva py'aguapýre. Ko'ág̃a ermáno Anthony Morris oĩva pe Cuerpo Gobernántepe ojapóta pe ótro diskúrso. Emombe'úkena umi notísia porã oñe'ẽva py'aguapýre embohape epredika hag̃ua. Ko diskúrsope jahecháta ñande voi ñambohapeva'erãha japredika hag̃ua umi notísia porã oñe'ẽva py'aguapýre. Primero, jahecháta mba'érepa jajapova'erã upéva, upéi mba'éichapa ikatu ñambohape japredika hag̃ua, ha amo ipahápe mávapa ñanepytyvõ ha ñandegia predikasionhápe. Primeroite, mba'érepa ñambohapeva'erã japredika hag̃ua? Vuéno, ñapensamíntena, ñande ningo testígo de Jehová tódo el tiémpo, jaha jahahápe. Taha'e ha'óra, ñaime ñaimehápe, nañanderesarái ñande ha'eha testígo de Jehová. Ha ndaha'éi ñaime javénte ñane kongregasióndi japredika hag̃ua la ñañe'ẽséva Jehováre, síno ñañe'ẽse hese oimehápe, vy'ápe ñañe'ẽ Jehováre tódo el tiémpo. Ha ñande voi ñambohape upearã. Ñantende porã hag̃ua mba'eichaitépa iñimportánte japredika oimehápe, ñapensamína sapy'aite peteĩ enkuésta ojejapo va'ekuére unos kuánto áño atrás. Oñeporandu mas de doscientos testígope moõpa ha mba'éichapa ohendu Jehovágui por primera ves. Ha mas de 80 voi ko'ãvagui omombe'u ojepredika hague chupe pe oikoha rupi. Hetaite ajépa! Iñimportanteterei ningo japredika ogaha rupi. Ha ko pandémia aja ndaikatúiramo jepe japredika upéicha, japredikákuri por kárta, por teléfono, péro oimehápe, taha'e ha'ehápe ikatu japredika. Péa la jarekoséva enkuénta. Péro jaikuaa hag̃ua mba'éichapa ikatu jajapo upéva, ñaanalisami pe ehémplo iporãvéva ikatúva jareko. Jesucristo ehémplo. Oĩ hína peteĩ istória la Bíbliape enterovéva jaikuaa porãitereíva. Jahekamína oñondivepa Juan capítulo 4. Ñañatendemína mba'érepa ja'ekuaa Jesús voi ombohape hague opredika hag̃ua. Jahechamína. Jalee aja ko'ã versíkulo jahecha la ikatúva ñaaprende. Ko'ápe Jesús ha idisipulokuéra oviaha oikóvo ha ohasa Samaria rupi. Ha mba'épa oiko? Versíkulo 6 he'i, Upépe oĩ Jacob póso. Jesús ikane'õ, pórke hetaiterei oguata. Upémarõ oguapy pe póso mátape, asaje las doce rupi. Iñinteresánte la he'íva ko'ápe. Ajépa? Jesús ikane'õiterei, ha'e ningo perfékto, péro peteĩ umáno. Ha pe viáhe puku omokane'õ chupe, upéicha rupi Jesús oguapy opytu'u. Ha jahechamína mba'épa oikovékuri. Versíkulo 7 he'i, Ha peteĩ kuña samaritána ou onohẽ hag̃ua y. Ha Jesús he'i chupe, Ja'umína michĩmi nde y. Sencilloite. Ja'umína nde y. Mba'épa ikatu ñaaprende? Jalee haguéicha ko'ã versíkulope, Jesús ikane'õitereíkuri. Ñande ñanekane'õ avei pórke ñaneimperfékto. Peteĩ kuimba'e perfékto ikane'õrõ ko'ýte ñande. Ha sapy'ánte ikatu voi ñapensa, Si, siérto, ikatu apredika ko persónape, péro ijetu'u chéve ko'ág̃a, chekane'õ. Jesús nopensái péicha. Ñande avei ñanekane'õramo jepe ñaipytyvõse ótrope. Jesús ojapo haguéicha, jaaprovechase entéro oportunida ñañepyrũ hag̃ua peteĩ konversasión. Péva primeroite la idéa. Ko'ág̃a jahechami mba'e ótra kósa ikatu ñaaprende. Jahekami jeýna Juan capítulo 4. Pe versíkulo 9 he'i, Upémarõ pe kuña samaritána he'i chupe, Nde ningo judío, ha che katu samaritána, mba'éicha piko upéicharõ rejeruréta chéve y? Ha ñañatendemína la he'íva upépe entre paréntesis, umi judiokuéra ningo ndojehe'ái umi samaritánore. Pepensamíntena! Umi judío ndocha'éi umi samaritánore ha oapo'i avei umi kuñáme. Upe tiémpope ningo umi kuimba'e otrata vai va'ekue kuñanguérape. Jesús katu oñe'ẽ peteĩ kuñándi, ha'éva samaritana, ha ojerure chupe y. Ha'e naiprovlemaiete oñepyrũ hag̃ua oñemongeta ha ñaaprendekuaa chugui álgo. Jesús ndohusgái chupe. Kláro, oikuaa ha'eha peteĩ kuña, ha'eha samaritana, pórke oĩ pe siuda de Samáriape. Péro Jesús nomboykéi chupe. Upéicharõ, mba'épa ikatu ñaaprende ñande? Ndovaléi jahusga umi héntepe umi mba'e oje'évare térã jahechávarente. Ha ani ñapena ipire kolór rehe térã ikultúrare. Ndajajoguaséi umi hénte ko mundopeguápe. Ñandéngo testígo de Jehová, ndajahusgái la héntepe. Upéva jaheja Jehová ha Jesús kárgope. Ani ñapensa umi hénte noñe'ẽsemo'ãiha ñanendive. Ani ñapensa vai. Jesús ndojapói upéicha. Upévare ha'e peteĩ ehémplo iporãitereíva. Ani jakyhyje, ha oimérõ ñanenervioso'imi ñañepyrũ hag̃ua ñañemongeta, jajerure Jehovápe ijespíritu ha tañanembopy'aguasu. Péicha jajapórõ añoite, ñañe'ẽta héra porãitére. Péro ko'ápe Jesús ñanembo'e ótra kósa iñinteresantetereíva. Ñañepyrũnte ñande ñañemongeta ha ani jajapura ñañe'ẽma hag̃ua la Bíbliare. Jesús ndopredikáiti kuri versíkulo 9-pe. Umi ótro versíkulo ohechaukánte ha'e ha pe samaritana oñemongetánte hague trankílo porã. Ha upéi versículo 24-pe ae, Jesús he'i Ñandejára ha'eha peteĩ espíritu, ha umi oadoráva chupe ohejava'erãha pe espíritu ogia chupekuéra. Ha jahecha la oikóva ha'ekuéra oñemongeta rire trankílo porã, ha Jesús ojerure rire y hoy'u hag̃ua. Versículo 25-pe he'i, Pe kuña he'i Jesúspe, Che aikuaa outaha pe Mesías, oñehenóiva Cristo. Ha'e ou vove, omombe'úta oréve opaite mba'e. Upépe ae, pe kuña omombe'u la ogueroviáva. Jahechamína versículo 26. Jesús he'i chupe, Che hína upe kuimba'e. Eguatána ekalkula. Tuichaite oñevendesi pe kuñáme. Ko'ápe he'i pe Mesías voi oñemongetaha hendive. Péro ñapensamíntena sapy'aite. Ñamoĩ chupe Jesús oñepyrũrangue he'i ja'umína la nde y, he'i rire Che hína pe Mesías. Ja'umína nde y. Mm, péa ndoikomo'ãi kuri chupe. Péro Jesús iñarandueterei rupi oñemongetaraẽ opredika mboyve, ha ñande avei jareko va'erã enkuénta siémpre upéva. Ani japredikáma voi, ñañeha'ã ñañemongeta umi héntendi, ñañe'ẽ sinséramente ha ñañeinteresa hesekuéra. Por ehémplo, ñamoĩ chupe reĩha ospitálpe ha reha'arõ ne túrno. Nde reñeha'ãse reñemongeta, ha oĩ hína peteĩ persóna ha omaña avei nderehe, ha ere, Hi'ãite ningo chéve la ndacherasyvéi núnka mas. Buéno, pe persóna ikatu opensa, Ko aja itavyraíma. O ikatu he'i, Ajépa igustoite arã, péro sera piko la algún día nañanderasymo'ãvéima? Toiko la oikóva, nde remoĩma nde párte reñemongeta hag̃ua, ha ani reduda Jehová nepytyvõtaha, ñakonfiánte va'erã hese, amo ipahápe ha'e la ojapopáva. Ñande ñamoñepyrũnte. Ñañatende porãmína ko'ág̃a ko sigiénte vidéore. Pépe jahecháta mba'épa ojapo peteĩ ermána ikatu hag̃uáicha opredika pe oikohárupi. Ha'ete iñamavletereíva hikuái. Aikuaa mba'épa Yuri opensákuri. Apredikaseterei kuri chupekuéra, péro namolestaséi avei. Upéi oñepresentami peteĩ oportunida. Péro ndajapói mba'eve. Ipahápe, apúrope apredika chupe. Péro ikatu kuri ajapo porãve. Upéi, añeñandu porãmie aikuaávo entérore oikoha ko'ã mba'e. Ñañe'ẽramo umi mba'e ogustávare umi héntepe, ndahasyiete ñañemongeta hag̃ua. Ha ñañeme'ẽ'ỹre enkuénta oñepresenta pe oportunida ñañe'ẽ hag̃ua la Bíbliare. Pe kuñataĩ oikuaase mba'érepa roñemonde diferénte. Ha había sido núnka noñe'ẽiva peteĩ testígo de Jehovándi. Oikoite aja, jahecha mba'éichapa pe ermána oñeha'ã ombohape opredika hag̃ua. Primerorã inerviosaitereíramo jepe, pórke upéva normál, ñañepyrũta vove ñañe'ẽ jachuchu'imínte voi jepi. Pe ermána ñepyrũrã ojapura opredika hag̃ua ha odipara ome'ẽ hag̃ua la itratádo. Péro upéi, Ha'e imandu'a iporãveha ñañemongeta raẽ ha jaheja pe espíritu sánto ogia pe konversasión, ha péicha osegi Jesús ehémplo ha ndojapurái opredikáma hag̃ua. Ajépa iporã ko ermána ehémplo! Ko'ág̃a otoka ñandéve ñatanteántema ha Jehová ñanevendesíta ñañeha'ã haguére ñambohape japredika hag̃ua. Ko'ág̃a, opa mboyve ko diskúrso ñanemandu'ase álgo iporãitereívare tuicha ñanepytyvõtava jasegi hag̃ua ñambohape jaikuaauka hag̃ua umi notísia porã. Jaikuaáma voi ko púnto, péro ani hag̃ua ñanderesarái, jarrepasamína. Jahekami ñande Bíbliape, Apocalipsis 14 ha versíkulo 6. Pépe he'i, Ha ahecha ótro ánhel ovevéva yvága mbytére. Ha'e oreko notísia porã opytátava pára siémpre. Ha'e oikuaauka ko notísia porã umi oikóvape ko yvy ári, entéro tetã, trívu, puévlo ha umi oñe'ẽvape diferénte idióma. Ko téxto ombo'éva iñimportanteterei hína. Ko'ápe oñeñe'ẽ peteĩ ánhel ovevévare hína pe yvágare. Pe oveveha rupi avei umi guyra. Ha ñande niko jahecha umi guyra ovevéva hína. Entónse, mba'épa la ñanembo'eséva ko téxto? Ohechauka ñandéve umi anhelkuéra ag̃ui oĩha ñandehegui. Iñimportánte jajepy'amongeta upévare. Aservírõ guare de superintendénte de sirkuíto, asẽmi apredika umi ermanokuérandi. Ha chemandu'a oĩha território ndojetrataporãihápe umi ermánope, ha ahechakuaámi upéva oafektaha umi ermánope. Sapy'ánte okyhyje ha ochuchu'imi hikuái. Péicha jave ajapómi álgo. Roguata rohóvo hína pe ermánondi predikasiónpe ha roñemongeta aja peichaháguinte ha'e chupe, Emañami amo. Ha'e he'i, Mba'éiko? Emañami mávapa oĩ amo yvate. Oiméne ha'ekuéra opensa itavyraíma ko superintendénte. Péro omaña hikuái ha upéi amensiona chupekuéra la Apocalipsis he'íva. Ñande japredika jave, taha'e pe jaikoha rupi, térã kongregasióndi ogaha rupi, umi ánhel omba'apóva hína. Peteĩva jepe oĩ ñande jerére. Ajépa igustoite jaikuaa upéva. Umi ánhel ojapo la itraváho. Ha'ekuéra ñandegia hína japredika hag̃ua umi hénte ipy'aporãvape. Ani ñanderesarái. Ñande ñaĩnte va'erã preparádo ñakomparti hag̃ua umi notísia porã. Upearã ñañepyrũ ñañemongeta. Ñande voi ñambohape. Ha katuete oñepresentáta umi oportunida ñamombe'u hag̃ua umi notísia porã. Ko'ág̃a ermáno Gary Breaux oipytyvõva Comité de Servicio-pe, ojapóta pe ótro diskúrso ko sériepegua hérava Emombe'úkena umi notísia porã oñe'ẽva py'aguapýre. Ejapo rrevisíta. Pablo ñanemokyre'ỹ jasegi hag̃ua ñañe'ẽ Ñandejárare umi hénte oñeinteresávandi, ha okompara voi upe traváho peteĩ persóna orregávare la oñotỹ va'ekue. Péro iñimportánte piko añete jarrega la ñañotỹva? Peteĩ expérto he'i, Heta mba'e ikatu jajapo peteĩ plánta okakuaa hag̃ua, péro la iñimportantevéa hína jarrega. Ha peteĩ lívro he'i, Peteĩ plánta oprende peve, esegíkena errega meme ha ani voi eheja ikã pe yvy. Upéicharõ, mba'épa oikóta ndajarregáiramo ñane plánta? Omanóta, ndokakuaamo'ãi. Jarregámante va'erã peteĩ plánta ikatu hag̃uáicha imbarete, hapo pupuku ha osegi hag̃ua okakuaa. Upéicha avei, ñañepyrũvo ñañe'ẽ la héntepe Ñandejárare ha'ete ñañotỹva pe plánta. Péro ndaha'éi upévante, he'i haguéicha Pablo oĩ ótra kósa tekotevẽtereíva jajapo. Jahekamína oñondivepa la Pablo he'i va'ekue Primera a los Corintios capítulo 3 versículo 6-pe. Che añotỹ pe semílla, Apolos orrega, péro Ñandejára hína upe omongakuaáva. Amo ipahápe Jehová hína la omongakuaáva pe semílla ñañotỹ va'ekue, péro ha'e oheja ñande japartisipa upe traváhope. Pehechápa mba'eichaitépa iñimportánte la Apolos ojapo va'ekue? Ha'e orrega. Apolos osegi va'ekue oipytyvõ meme umi hénte oikuaasévape Ñandejárape. Ja'e porãsérõ g̃uarã, ndohejái ikã pe yvy. Japredika jave jatopa umi hénte oikuaasévape Ñandejárape, oñemoag̃uiséva hese, ipy'aporãva. Péro ñaipytyvõ añete hag̃ua chupekuéra tekotevẽ jaha jey jey hendapekuéra. Péro upearã jajeprepara va'erã ha avei ñañeorganisa porã. Jajeprepara porãrõ umi rrevisitarã, jahechauka ñañeinteresaha sinséramente umi héntere ha jaipotaitereiha oñemoag̃ui hikuái Jehováre oiko hag̃ua chuguikuéra iñamígo. Jahechamína ko'ág̃a mba'éichapa peteĩ ermána oñeha'ã ojapo porã irrevisíta. Iñinteresánte pe porandu orrespondétava chupe ótra vuéltape. Che rrevisíta, aha va'erã ña Machi rendápe. Chéngo ha'e chupe ahataha pyhareve. Péro vuéno, nda'éiko chupe la óra. Ikatúngo ahasa hóga rupi ahakuévo. Ndaipóri jeýma. Péro ikatu atantea hína ótra kósa, osino núnka ndatopamo'ãi hese. Primero, aipota oikuaa ndacheresaraiha hína chugui. Mba'éichapa ña Machi, hi'ãite chéve reime porã. Ahasáta rovisita pe ótra semána, péro tempranove, las once. Ótra kosíta, iporãitereíma la nde hardín. Upéi aanota pe óra amoĩ va'ekue. Pórke ñaprometéramo álgo ñañeha'ãmbaite va'erã ñakumpli. Resẽta jave repredika, iporãta resegíramo pe ermána ehémplo ha eñeorganisa porã avei rejapo hag̃ua umi rrevisíta. Umi rrevisíta iñimportánte, iñimportanteháicha pe predikasión ha umi ótra aktivida. Sólamente javisita jey jeýrõ umi héntepe, ha'ekuéra ikatu odesidi oñepyrũtaha ostudia la Biblia ñanendive. Predikasiónpe ñande ja'e jepi umi ogajárape iporãha iplánta ha umi yvoty orekóva hógape, ojapo haguéicha pe vidéope pe ermána. Mba'éicha rupi iporã umi plánta? Katuete ningo pe ogajára orrega meme la iplánta. Oiméne oikuaa voi mba'e órapa okonvenive ojapo upéva ha oikuaa káda mboýpa orrega jey va'erã. Enterove jaikuaa umi plánta okakuaa porã hag̃ua ndaikatuiha jarrega oñeantoha vovénte ñandéve. Upéicharõ, mba'épa ikatu ñaaprende upévagui? Japredika ypy guive peteĩ persóna oñeinteresávape, jahecháma va'erã mba'e moméntopepa ikatu ñañe'ẽ jey hendive, péicha jarregáta la ñañotỹva. Ikatu voi ñaporandu pe persónape, mba'e día ha mba'e órapa ikatu jasegi ñañe'ẽ ha ñakontesta ko pregúnta. Péicha reporandúramo, rehechaukáta errespetaha pe persónape, pórke ha'e voi odesidíta araka'épa pesegíta peñe'ẽ. Ani ñanderesarái iñimportanteha javisita umi hénte oñeinteresávape pe opyta porãveha jave chupekuéra. Ha ótra kósa, ñaanotákena pe arréglo, péicha ifasilvéta ñanemandu'a hag̃ua. Pe vidéope jahecha pe ermána omoĩ hague rrekordatório iselulárpe imandu'a hag̃ua pe rrevisítare. Ha ja'éramo álgienpe jaha jeytaha, aníkena jafalla. Ñanemandu'a va'erã la Jesús ombo'e va'ekuére Mateo 5:37-pe. Pejéramo si, upéva si va'erã. Pe persóna ostudiasérõ la Biblia, provávlemente ohejáta heta mba'e oñe'ẽ hag̃ua ñanendie, ha ajépa ivaíta la ñande nañakumplíriramo hendive. Upéicharõ, ikatu hag̃uáicha jajapo umi rrevisíta tekotevẽ ñañeorganisa porã. Ñarrekonose va'erã umi hénte hembiapoitereiha ko'ág̃arupi. Upévare ikatu ijetu'u jatopa jey hag̃ua hesekuéra, japytárõ jepe peteĩ diarã. Oiko rupi upéva, oikoitéta ñañeha'ãramo ñakonsegi pe persóna número de teléfono, por ehémplo. Oĩ ermáno oporandúva voi pe persónape, Ikatu aanota ne número roavisa hag̃ua aju mboyve? Ekonsegírõ ne inúmero, ikatúta pemensahea ha ifasilvéta ndéve rejapo hag̃ua pe rrevisíta. Ha oimérõ ndaikatúi rekonsegi inúmero de teléfono ha pe persóna ndaipóri pe día pepyta haguépe, ikatu eheja chupe peteĩ eskelita'i jahecha haguéicha aje'i pe vidéope. Péicha pe ogajára ohecháta nde nanderesarái hague chugui. Jajapo hag̃ua disípulo tekotevẽ ñanepasiénsia ha jasegi ñañeha'ã. Jahechamína mba'e konséhopa ome'ẽ voi ñandéve Eclesiastés 11:6. Eclesiastés 11:6 he'i, Pyhareve eñotỹ la ne semílla ha ka'aruete peve emba'apo, ani repytu'u, pórke ndereikuaái ningo heñóitapa pe reñotỹ va'ekue ápe térã amoite. Ndereikuaái avei noiméipa mokõive hendápe voi osẽta. Ñañotỹ jave umi plánta, ñande ndajaikuaái mavaitévapa oprendéta, pórke oĩ heta mba'e oafektátava pe plántape, ñande ndaikatúiva ñadomina. Ha ikatu ja'e upéva oikoha avei ñambo'e jave la héntepe. Tekotevẽ ñanepasiénsia ha ñandepositívo, pórke ndajaikuaái mávaguipa oikóta Jehová siérvo. Por último, ha la iñimportantevéa, mbykýramo jepe ñande rrevisíta, ñamensionákena álgo de la Biblia. Legálmente ñañe'ẽ haguére la Bíbliare, ñande visíta idiferénte umi ótra visíta orekóvagui hikuái. Oiméne ovisita voi chupe iñamígo, ivesíno, ipariénte, ohecha hag̃ua mba'éichapa oĩ. Péro oñemoag̃ui hag̃ua Jehováre, oñeñe'ẽmante va'erã chupe Ñandejára Ñe'ẽ he'ívare. Upévare ñamensionárõ álgo ombo'éva la Biblia, mbykymíramo jepe, ñaipytyvõta pe persónape osegi hag̃ua oaprendeseve. Ñande jasegi va'erã jajapo rrevisíta. Upéva peteĩ traváho iñimportantetereíva Jehová ome'ẽva káda únope. Jarekomína enkuénta upéva ha jalee jey la Pablo he'i va'ekue ha jahecháta mba'épa Jehová opensa ñanderehe. Jahekamína upéva oñondivepa Primera a los Corintios, capítulo 3, versículo 9-pe. Ore ningo Ñandejára ajudánte. Peẽ ha'e Ñandejára kokue ha'e oñemitỹva hína. Peẽ ningo peteĩ óga Ñandejára omopu'ãva hína. Ajépa javy'aite ñande ha'e haguére Jehová ajudánte, ha jajapóvo ko traváho jahechauka jahayhuha chupe ha ñande rapichápe. Javy'a avei ñamombe'úvo umi notísia porã káda ves ke javisita jey umi hénte oñeinteresávape. Ha ani jaduda, umi oñepyrũva oadora Jehovápe siémpre imandu'áta la jajapo va'ekuére, ha oagradeséta jaha jey haguére javisita chupekuéra oñeinteresárõ guare. Ko'ág̃a, ermáno William Malenfant oipytyvõva Comité de Enseñánzape, ojapóta pe último diskúrso ko sériepegua hérava, Emombe'úkena umi notísia porã oñe'ẽva py'aguapýre, eipytyvõ ne estudiántepe oprogresa hag̃ua. Umi mba'e primeroite ñaaprendéva la Bíbliagui ndaijojahái. Umíva iñimportanteterei pórke oipytyvõ la héntepe oikuaase hag̃ua Jehovápe ha avei oikuaase hag̃ua pe añetegua. Péro jaikuaaháicha ndaha'éi upéva añónte la oaprende va'erã hikuái, síno oaprende va'erã hetave mba'e Jehovágui. Apóstol Pablo omokyre'ỹ va'ekue enterovévape, ha oipota jasegi ñaaprende hetave mba'e Ñandejáragui, ha péicha ikatúta jasegi japrogresa. Upéva voi la Pablo he'i va'ekue Hebreos 6:1-pe. Upépe he'i, Ñande ñaaprendepáma umi enseñánsa primeroite oñembo'éva Crístogui, upéicharõ jasegíkena jakakuaapa peve Ñandejára servísiope. Ha ñande ningo upéva la jaipotáva ñane estudiánte ohupyty. Jaipota ha'ekuéra osegi oñakãrapu'ã ha toiko chuguikuéra persóna ojerovia mbaretéva. Ha upéva oikóta ha'ekuéra osegírõ oaprende hetave mba'e la Bíbliagui, ha avei omomba'évo ipy'aite guive umi enseñánsa porãite. Iñimportanteterei ningo ñane estudiánte ohayhu Jehovápe, ha avei umi mba'e ha'e he'íva. Ha'ekuéra omomba'eva'erã umi mba'e Jehová ojapóva ñanderehehápe, ha ontendeva'erã umíva ha'e ojapoha ñanderayhu rupi. Ñane estudiánte ohechakuaa va'erã oho porãveha ñandéve ñaneñe'ẽrendúrõ Jehovápe ha jajapórõ la ha'e he'íva. Péicha ha'ekuéra ohayhuvéta chupe. Ko'ág̃a jahechamíta peteĩ vidéo, ha peñatende porãmína mba'éichapa peteĩ ermána oipytyvõ iñestudiántepe oprogresa hag̃ua. Ña Machi oprogresa porãiterei hína. Rohupytýma capítulo diez. Aipotaitereíma ningo oho reunionhápe. Roñe'ẽ la he'ívare Hebreos 10, 24 ha 25. Ha rohecha avei pe vidéo. E'a, ajapo vai piko álgo? Amalisia si. Che añekonsentraiterei rotermina hag̃ua pe leksión, ha ndapensái mba'épa ha'e añetehápe oikotevẽ. Iména he'i chupe ohóramo rreunionhápe omotĩtaha ifamíliape, ha oipota voi oheja kuri ijestúdio. Ña Machi ndohejaséi la ijestúdio, péro káda ke oñe'ẽ iménape upévare, ojodiskuti hikuái. Rohechauka chupe moõpa ikatu otopa informasión, ha romboyke tiémpo roñe'ẽve hag̃ua upe témare ore estúdio aja. Enterove roñembo'e Jehovápe ovendesi hag̃ua pe esfuérso ojapóva. Rojapo ikatúva entéro rokomparti hag̃ua hendive umi notísia porã oñe'ẽva py'aguapýre. Ha Jehová ojapo el rrésto. Jahecha haguéicha, pe estudiánte oñepyrũ kuri oprogresa ojapo rire la tekotevẽva ikatu hag̃uáicha oho rreunionhápe. Upéicharõ, pestudia vove pe lívro Jaikóta vy'ápe, leksión siete guive once peve, eñeha'ãmbaite eñe'ẽ meme ne estudiántepe umi kualida porãite Jehová orekóvare oñemensionáva umi leksiónpe. Por ehémplo, pe leksión siete oĩva pe ñande lívro Jaikóta vy'ápe ohechauka mba'eichaitépa Jehová oporohayhu. Upévare ñande ñaipytyvõva'erã ñane estudiántepe. Péicha ha'e ontendéta Jehová añetehápe ohayhuha chupe, ha avei Jehová oipotaha ha'e oiko opa árare. Primera de Juan 4:9-pe, apóstol Juan omombe'u mba'eichaitépa Jehová ñanderayhu. Upépe he'i Jehová ombou hague Ita'ýrape omano hag̃ua káda uno rehehápe, ha upéicha enterovéva ikatu ñasẽ pe pekádo poguýgui. Upéicharõ, Jehová ñanderayhuetereígui ojapo kuri la tekotevẽva guive ñande ñaime porã hag̃ua henondépe. Ha upéva ohechauka porã mba'eichaitépa ha'e ñanderayhu. Lección ocho ohechauka ikatuha jaiko Jehová amígoramo. Ha kóa ko mba'ére ningo legálmente umi hénte ni nopensái. Ha'ekuéra ningo ni noñeimahinái ikatuha oreko pe oportunida. Upévare eipytyvõkena ne estudiántepe oikuaa hag̃ua ikatuha oiko Jehová amígoramo. Péro upearã tekotevẽ iñe'ẽrendu ha ifiél chupe. Pe téxto de Proverbios capítulo 3, 5 ha 6-pe, Jehová he'i porã ñandéve mba'épa ha'e oipota ñande jajapo. Proverbios capítulo 3, versículo 5 ha 6, upépe he'i. Rekonfia va'erã Jehováre nde py'aite guive, ha ani rejerovia umi mba'e nde repensávare. Ereko va'erã enkuénta Ñandejárape opa mba'e rejapóvape, ha ha'e ndegiáta reho hag̃ua tape porãre. Ñande jahechauka hína ñakonfiaha Jehováre jajapóvo umi mba'e ha'e he'íva ñandéve. Ha péicha ikatu jaiko iñamígoramo. Jehová ningo ñanderayhueterei ha avei núnka ndofallái iñamigokuérandi. Lección nuévepe katu oñeñe'ẽ hína pe ñembo'ére. Embo'ékena ne estudiántepe mba'éichapa oñembo'e va'erã Jehovápe. Péro ndaha'éi upévante, tekotevẽ avei olee meme Ñandejára Ñe'ẽ ikatu hag̃uáicha oprogresa. Ha Salmo, Salmo capítulo uno, ha upéi pe versículo dos ha versículo tres ñanemokyre'ỹ ikatu hag̃uáicha jajapo upéva. Ehekamína upe téxto. Ha jaleemi oñondive, Salmos capítulo uno ha pe versículo dos ha tres. Umi versíkulope oñeñe'ẽ peteĩ persóna ohayhuetereívare voi Jehová léi. Upépe he'i, Ha'e ohayhueterei voi Jehová léi, ha Jehová léi ningo oĩ la Bíbliape. Ára ha pyhare olee ha ojepy'amongeta hese. Peichagua persóna ojogua peteĩ yvyramáta oñeñotỹvape arroyo ykére, hi'áva itiempoitépe ha siémpre hogue vérde asýva, ha opa mba'e ojapóva osẽ porã chupe. Pépe he'i osẽ porãtaha entéro mba'e ojapóvape ikatu hag̃uáicha oiko Jehová oipotaháicha. Jarresivíta ningo hetaiterei vendisión jalee ha jajapóramo la Biblia he'íva. Upévare, reguerekórõ peteĩ estudiánte ijetu'úva chupe oaprende pórke ijestudio'i, eipytyvõkena chupe. Ha emokyre'ỹkena avei chupe oñembo'e meme hag̃ua Jehovápe, ha tojerure chupe ajúda ikatu hag̃uáicha ha'e ontende umi mba'e ostudiáva hína. Ha upéva voi la he'íva Santiago capítulo uno versículo cíncope, Jehová oĩha oipytyvõ hag̃uáicha entéro umi ojerure memévape chupe iñarandu hag̃ua. Pe leksión diez oĩva pe lívrope he'i ijami vovéntema ñainvita va'erãha ñane estudiántepe oho hag̃ua rreunionhápe. Umi mba'e ne estudiánte ohendu ha ohecháva rreuniónpe ikatu hína opoko hese, ha péva oipytyvõta chupe oprogresa hag̃ua. Ha ág̃a rehechauka vove chupe upe vidéo hérava Mba'éichapa rojapo ore rreunionkuéra? Eaprovecha upéva kyre'ỹme reinvita hag̃ua chupe oho hag̃ua rreunionhápe. Avei, einvitákena diferénte ermánope nemoirũ hag̃ua ág̃a rejapo hag̃ua pe estúdio. Upéicha rejapóramo, ne estudiánte ikatútama oikuaa umi ermánope, ha oho vove rreuniónpe oñeñandútama hogapeguáicha. Lección once. Upépe ningo he'i tekotevẽha ñambo'e ñane estudiántepe ojapo hag̃ua la ijestúdio personál oipurúvo jw.org ha JW Library. Embo'ékena ne estudiántepe oipurukuaa hag̃ua ko'ã erramiénta. Péro ikatu oime ndereikuaaporãi mba'éichapa rembo'éta ne estudiántepe oipurukuaa hag̃ua umi erramiénta. Oimérõ upéicha, ani reduda ejerure hag̃ua ajúda. Kongregasiónpe ningo katuete oĩta peteĩ ermáno neipytyvõtava. Apóstol Juan he'i va'ekue mba'eichagua vendisiónpa jarresivi japorombo'évo. La ha'e he'i va'ekue jatopa tercera de Juan versíkulo cuátrope. Ha'e he'i, Chéngo avy'aiterei ahendu jave che ra'ykuéra osegiha oiko pe añetegua rapére. Ajépa iporãite la Juan he'i va'ekue. Ko téxtope ha'e oñe'ẽ umi persóna ha'e voi ombo'e va'ekuére. Ha peichagua vy'a ikatu avei ñañandu. Mba'e mba'épa ndegustave ra'e ko série de diskúrso jahecha va'ekuégui? Primerorã jahecha kuri siémpre ñanekyre'ỹ va'erãha predikasiónpe. Avei tekotevẽha jajeprepara porã ñamombe'u hag̃ua pe notísia porã. Avei jahecha ñambohapeva'erãha japredika hag̃ua oimehápe. Jajapo rrevisíta ha ñaipytyvõ pe ñane estudiántepe ikatu hag̃uáicha oprogresa. Jajapova'erã ikatumíva predikasiónpe, taha'e la hénte ñanerendu térã nahániri, ha péicha ñande ñaĩta py'aguapýpe, pórke péicha jajapóramo ñambovy'áta hína Jehovápe. Ehekamína Hebreos 13, 15 ha 16. Upépe ningo he'i mba'éichapa ñande ikatu ñambovy'a Jehovápe, ha upéva ningo la jajaposéva. Hebreos capítulo 13, versículo 15 ha 16-pe he'i. Ñambotuichákena siémpre Ñandejárape Jesús rupive. Upéva ha'ete peteĩ sakrifísio ñame'ẽva Ñandejárape. Ñande jaipuru ñande juru jaikuaauka hag̃ua héra enterove renondépe. Avei ani penderesarái pejapova'erãha iporãva, ha pekompartiva'erãha la peguerekóva pende rapichakuérandi. Ko'ã mba'e ningo peteĩ ofrénda Ñandejárape g̃uarã ha ombovy'aiterei chupe. Peteĩ mba'e iporãitereíva ningo la reñeme'ẽmbaite remombe'u hag̃ua umi notísia porã oñe'ẽva py'aguapýre. Ha katuete ningo Jehová ovy'aiterei ndereheve, pórke ohecha entéro umi mba'e rejapóva hesehápe, rehayhu ha ndefiélgui chupe. Grásiamante ermanokuéra. Rohecha porã mba'éichapa ikatu roaprovecha umi oportunida rokomparti hag̃ua umi notísia porã. Jehová organisasión okakuaave ohóvo. Upévare oĩ heta traváho. Ha umi imitãva ko'ýte oreko oportunida oservive hag̃ua Jehovápe. Oservírõ de tiémpo kompléto, mba'e vendisiónpa orresivíta ko'ág̃a ha amo gotyove? Mba'épa ojoko jepi umi imitãvape oservive hag̃ua Jehovápe ha mba'éichapa ikatu ombohovái umíva? Mitãrusu ha mitãkuña, pejapysaka porãkena ko diskúrsore. Ermáno Mark Sanderson, oĩva pe Cuerpo Gobernántepe, ojapóta pe diskúrso hérava Mba'éichapa umi imitãva ikatu oiko py'aguapýpe. Peteĩ ermaníto de dieciocho áño otermina potaitéma kuri la ikoléhio. Mba'épa ojapóta upéi? Ipy'aite guive ojapose la iprekursorádo. Péro oñeme'ẽ chupe peteĩ véka fakultápe g̃uarã, oĩ opagaséva ijestúdiore, ha peteĩ fakulta oaseptáma chupe. Heta mba'e ohasa iñakã rupi. Por ehémplo mba'éichapa oñemantenéta. Hi'arive entéro umi profesór opresiona chupe oho hag̃ua fakultápe. Mba'épa odesidíta ko ermáno? Pende apytépe katuete oĩ mitãrusu ha mitãkuña, ko'ag̃aite odesidi va'erã avei la mísma kósa, o odesidíta hína en un áño o dos áño. Mba'épa redesidíta rejapo? Oĩ álgo jaikuaa porãva. Jehová oipota lo mehór ndéve g̃uarã. Ndoipotái upéi repensa, Aiko trankílo, omachámango. Síno oipota reiko vy'ápe, py'aguapýpe. Ha ndaha'éi ko'ág̃a ne mitã ajánte, síno reikove aja pukukue. Jahechamína la he'íva voi la Biblia, Eclesiastés óncepe, versíkulo nueve. Nde nemitãva edisfruta va'erã ne mitã aja. Revy'a va'erã nde py'aite guive upe tiémpope. Ha oĩ heta imitãva oikóva py'aguapýpe ha vy'ápe odesidi haguére oservi de tiémpo kompléto. Péro, mba'e mba'épa oike hína pe servísio de tiémpo komplétope? Nañañe'ẽi hína una kósarente. Oĩ heta mba'e ikatúva jajapo. Por ehémplo, ikatu jaservi de prekursór ñane kongregasiónpe térã jaservi ótro ládo, ikatu ótro puévlope, ótra siudápe térã ótro paíspe voi. Jaservívo de tiémpo kompléto, ikatu avei japoja umi projékto de konstruksión oñemopu'ãvo umi Salón del Reino, umi Salón de Asamblea, umi ofisína de traduksión rremóta ha umi sukursál. Ikatu avei hína ñaentrega peteĩ solisitu Betélpe g̃uarã ha jaservi upépe. Legálmente oĩ hetaiterei oportunida peservi hag̃ua de tiémpo kompléto. Enterove peẽ, peẽ penemitãva, peaprovechákena. Péro eñeporandumína álgo. Mba'épa ikatu ndejoko hína ndéve eñepyrũma hag̃ua térã rekontinua hag̃ua pe servísio de tiémpo kompléto? Ha iñimportanteveha, mba'épa ikatu rejapo ani hag̃ua ndejoko umi mba'e? Jahechami ko'ág̃a tres provléma ikatúva oñepresenta. Primeroite voi, ikatu ndepy'apy pe pláta ha ere, Mba'éichaiko añemantenéta? Jahechamína la Jesús he'i va'ekue, Mateo, capítulo 6, versículo 33-pe. Mateo 6:33 he'i, Pemotenondememéke Ñandejára Rréino ha umi mba'e ha'e he'íva iporãha, ha entéro ko'ã mba'e oñeme'ẽta avei peẽme. Ikatu ere, Ápe he'i entéro ko'ã mba'e. Mba'e ko'ã kósa? Mba'ére la oñe'ẽ hína Jesús? Jaikuaa hag̃ua upéva jahechami la he'íva versículo 25. Pépe jahechakuaáta mba'e mba'érepa la oñe'ẽ hína kuri Jesús upérõ guare. Versículo 25. Upévare che ha'e peẽme, Anive pejepy'apyeterei pendejehe, peikuaaségui mba'épa pekarúta, térã perekótapa y pe'u hag̃ua, térã peikuaaségui mba'épa pemondéta. Ndovalevéi piko pende rekove, pe tembi'úgui, ha pende rete umi aógui? Según ko versíkulo, Jesús oñe'ẽ hína kuri umi mba'e ñande ñaikotevẽvare, peteĩ lugár jaiko hag̃ua, ao ha ja'umi va'erã. Péro ñañatendemína la ehémplo Jesús omoĩvare versíkulo 26 guive. Pemaña porãmína umi guyra ovevévare pe yvágare. Ha'ekuéra noñemitỹi, nomono'õi ha nombyatýi hembi'urã galpónpe, péro pende Ru oĩva yvágape omongaru chupekuéra. Ndapevalevéi piko peẽ chuguikuéra? Máva piko pende apytépe ikatúta oikove pukumie ojepyapy haguére? Mba'ére piko peikóta pejepyapy avei aóre? Pemañamíntena umi lírio oĩvare pe ñúre, mba'éichapa okakuaa, ha'ekuéra nomba'apói ni ndojapói ijaorã. Péro che ha'e peẽme ni Salomón ha'éramo guare pe rréi iplatavéva, noñemondéi va'ekue ha'ekuéraicha. Ñandejára péicha omonde porãramo umi yvoty okakuaávape pe ñúre, koestedía okakuaáva ha ko'ẽrõ oñemombóva tatápe, mba'éicha piko upéicharõ pejerovia'iete ha ndapehechakuaái ko'ytevéntema ha'e ome'ẽtaha peẽme pende aorã? Upévare aníkena núnka pejepy'apyeterei. Ha upéi osegi he'i natekotevẽiha ni ñañeporandu mba'épa ja'úta o mba'épa ñamondéta, pórke Jehová oikuaa voi ñaikotevẽha ko'ã mba'e. Japillápa la Jesús ombo'eséva? Ha'e oipota ñantende Jehová okuidataha ñanderehe okuidaháicha entéro ikreasiónre. Ha'e okuidáta nderehe. Tekotevẽnte jarovia ñande py'aite guive Jehová ome'ẽtaha ñandéve umi mba'e ñaikotevẽva ñamotenondéramo iservísio. Péro he'isépa upéva Jehová omoĩtaha ñande pópe voi la ñaikotevẽva? No. Ha'e oipota jaipuru ñane mbaretekue, ñane tiémpo ha ótra kósa ome'ẽva ñandéve ñañemantene hag̃ua. Upévare, ko'ág̃ama voi iporãta ekalkula la rejapótava. Ikatu hag̃uáicha reaprende umi mba'e nepytyvõtava amo gotyove reñemantene hag̃ua. Por ehémplo oĩ país, umi mitã okakuaa aja oaprendémava peteĩ profesión isýgui, itúagui térã ótro ipariéntegui. Ótro paíspe katu umi mitãrusukuéra otermina aja ikoléhio, osegi ótro kúrso, oaprende hag̃ua peteĩ profesión. Umíva ikatu ereko enkuénta. La ja'eséva hína tekotevẽha ñaplanea. Upévare eñeporandumi, Mba'e mba'épa aaprendéma ha ajapokuaa chepytyvõtava añemantene hag̃ua? Peteĩ ermána hérava Kelly odesidi oservitaha de prekursóra, ha mba'épa ojapo upémarõ? Ha'e oestudia álgo oipytyvõtava chupe oñemantene hag̃ua ha ojapo hag̃ua iprekursorádo. Otermina aja ikoléhio oestudia peteĩ profesión. Péicha rupi ojapo la ogustave va'ekue chupe, pe prekursorádo. Ko ermána he'i voi, Che aserviseterei de tiémpo kompléto, entéro umi ótra kósa opyta en segundo lugár. Péro mba'épa ha'e opensa ko'ág̃a la odesidi va'ekuére? Kelly he'i, Che aĩ segúra adesidi porã hague, ndadudái upévagui. Ko provléma upéicharõ la ndejokórõ reservi hag̃ua de tiémpo kompléto, tekotevẽnte replanea ha ejeasegura porã reaprendeha la nepytyvõtava reñemantene hag̃ua. Pe segundo provléma, oĩramo nepresionáva, ne hénte ikatu plátarente voi oñe'ẽ ndéve tódo el tiémpo. Oiméramo upéva nde káso, eexplika porãnte chupekuéra ne méta, péro trankílo, rrespetuósamente. Colosenses 4:6 he'i voi, Umi mba'e pejéva siémpre iporã ha ijuky va'erã. Ja'u jave peteĩ tembi'u nahe'ẽiva, ndahéi pe ñandéve. Péro ñamohe'ẽ'imívo, upépe hetereíma voi. Ajéa? Upéicha avei, eñe'ẽ jave ne hentekuérandi, taijuky porãke la eñe'ẽ lája. Péicha reexplika porãta chupekuéra umi ne méta ha mba'érepa iporã la redesidíva. Upéicharamo jepe ikatu noĩri de akuérdo nendive. Péro jaleemína oñondivepa la Bíbliape álgo Jesús he'i va'ekue. Jahekami Lucas 7:35. Lucas 7:35 he'i péicha, Péro amo ipahápe, umi mba'e porã ojapóva peteĩ persóna la ohechaukáva iñaranduha. Mba'épa ñaaprende? Vuéno, sapy'ánte nde redesidi jave álgo, umi ótro hénte ndoikuaái oĩ porãpa hína, resẽ porãtapa upéi. Péro ohasávo la tiémpo ha umi hénte ohechávo mba'eichaitépa revy'a, reiko py'aguapýpe ha osẽ porã la redesidi va'ekue, mba'épa oikóta upémarõ? Provávlemente ne hentekuéra ohechakuaáta nearandu hague reelehírõ guare mba'épa rejapóta, pórke ohecháta resẽ porã hague. Mba'épa pe tercera situasión? Umi provléma nereha'arõiva. Naimo'ãi ijetu'uetereitaha ikatu ere. Legálmente ikatu oiko heta mba'e nereha'arõiva. Por ehémplo, provávlemente reñepyrũta reiko ótra persónandi ha ikatu ijetu'u pejogueraha porã hag̃ua, térã ikatu ndejopy pe techaga'u. Péro nemandu'áke, ani reñentrega. Jahechamína mba'épa he'i la Biblia Santiago capítulo únope. Santiago capítulo 1, versículo 4. Jaleévo, jarekomi enkuénta pe versíkulo dóspe oñeñe'ẽha umi jehasa asýre. Ha ojeexplika jahasa asýrõ ñaaprendeha heta mba'e porã. Ko'ág̃a jaleemi versíkulo 4. Ha peaguanta meme rupi peñeentrena porã hína. Péicha perekopaitéta opa mba'e peikotevẽva ha pejapo porãta entéro mba'e ha ndofaltamo'ãi peẽme mba'evete. Mba'épa la ñanembo'eséva ápe la Biblia? Oiméne oje'éva ndéve reñeha'ãmante va'erã rekonsegisérõ álgo. Ñamoĩ chupe reñepyrũha repraktika peteĩ depórte ha upévare nembareteve va'erã o neakuãve va'erã. Primerorã pe ehersísio nemborete rasypáta. Ha heta vése reñemotĩta avei pórke reñepyrũ ramo repraktika ha nanevakeánoiti. Péro mba'e rejapo? Resegi repraktika, resegi rejapo ehersísio, nereñentregái, pórke reikuaa la rehupytyséva. Ha peichaite avei ningo jahupytysérõ umi méta espirituál. Santiágope he'i voi kuri jahasa asývo jahechaha mba'épepa tekotevẽ ñamehora. Por ehémplo, ñande lája ikatu naiporãmbái ha ofalta ñakambia'imi. O tekotevẽ ñamombareteve hína ñane amista Jehovándi. Ikatu oime jajerovia'i ha ñakonfiave va'erã Jehováre. Péro jasegírõ ñaaguanta ijetu'úrõ jepe álgo ha ni mba'evéicharõ nañañentregái, ñasẽ porãta, ñañemoag̃uivéta Ñandejára Jehováre. Jahayhuvéta chupe, ñakonfiavéta hese ha ni michĩmi ndajadudamo'ãi ha'e ñanepytyvõtaha. Ha he'iháicha Santiago 1:4, jarekopaitéta ñaikotevẽva, jajapo porãta entéro mba'e ha ndofaltamo'ãi ñandéve mba'evete. Entónse, oĩ jave álgo ijetu'úva, pórke oĩta hína, Ani ensegída ejeiséntema upévagui. Eaguanta, eñeha'ã meme, ani reñentrega. Ejerure konsého umi ermáno ha ermána ohasa va'ekue la mísma kósa ha osẽ porãva, ha nde avei resẽ porãta. Jahechami peteĩ vidéo. Ñahendúta algúno ermáno oservíva de tiémpo kompléto ha ombohovái va'ekue umi tres provléma, ojepy'apy pe plátare, oñepresiona va'ekue ha ohasa umi mba'e noha'arõiva. Che ha'e Jehovápe, Ha'éramo ne volunta, che aservise de prekursór rregulár. Péro amba'apo jejopy va'erã aipytyvõ hag̃ua che famíliape. Pórke che túa omano kuri orekópe 45 áñonte. Upéi añe'ẽ peteĩ ansiánondi. Ha'e he'i chéve ani hag̃ua chedelikadoiterei aasepta jave peteĩ traváho. Ha chemomandu'a Mateo 6:33 he'ívare ani hag̃ua ajepy'apy rasa. Roñomongeta oñondivepa en família, ikatu hag̃uáicha rotopa peteĩ solusión. Che ermanokuéra ohechakuaa enterovéva roipytyvõ va'erãha rokuvri hag̃ua umi gásto roguerekóva ore famíliape. Ajapo rire un áño che prekursorádo, umi ermáno chemokyre'ỹ amyenyhẽ hag̃ua che solisitu aservi hag̃ua Betélpe. Ko'ág̃a aservi Betélpe, ahechakuaa mba'éichapa Jehová okuida cherehe, cherayhu ha omomba'eterei umi sakrifísio ajapóva. Che primokuéra cherayhu rupi, chemboliga amotenonde hag̃ua umi estúdio ijyvatéva. Che ajepy'apyeterei, pórke napenáiramo hesekuéra, ikatu ojagarra vai hikuái, ha upéva chemomombyrýta chuguikuéra. Péro che ajagarrase che prekursorádo ahechauka hag̃ua Jehovápe ajeroviaha hese. Aikuaa ha'e chepytyvõtaha avy'a ha adisfruta hag̃ua iservísiope. Aipota avei che primokuéra oikuaa ahayhuetereiha chupekuéra. Upévare apensa mba'éichapa ikatu ahechauka chupekuéra upéva umi mba'e ha'e ha ajapóva rupive. Ko'ág̃a che primokuéra ohechakuaa adesidi porã hague. Che rekove isentído ha ajepy'apy umi ótrore. Ha'ekuéra ohechakuaa avei iporãitereiha umi mba'e roaprendéva, ha mba'eichaitépa añetehápe rovy'aiterei. Che aservise kuri oĩvehápe nesesida. Ha ag̃uahẽrõ guare upépe, apensa, Espectacular ko'ápe! Che aikuaa kuri upe lugárpe oĩha heta povresa, péro ahechávo upe opoko haguapeterei cherehe, upévare ahase jeýntema kuri che rógape. Péro ahávo rreunionhápe ahecha umi ermáno ombohováiva heta mba'e ijetu'úva ha osẽ adelánte pórke ojerovia Jehováre. Iñehemplokuéra chepytyvõ antende hag̃ua nodependeiha ñane situasiónre añetehápe javy'a hag̃ua. Chesorprendete la he'íva Proverbios 15:15, de ke pe ipy'aporãva ovy'a oĩramoguáicha káda día peteĩ karu guasuhápe, ovy'a taha'e ha'éva isituasión. Alee peteĩ informasión oexplikavéva upe téxto, ha upéi apensa mba'éichapa che ikatu aaprovecha che situasión aipytyvõ hag̃ua ótrope. Upémarõ adesidi aaprende peteĩ idióma pyahu. Entéro mba'e ahasa va'ekue chepytyvõ ahayhuve hag̃ua umi héntepe, ha ko'ág̃a che vída okambiaite, isentído la che rekove ha avy'aiterei. Ikatu oime ne hénte ndaha'éiva Testígo he'i ndéve remba'apoveva'erãha nde pláta hag̃ua. Ha'ekuéra iñintensión porã ha ome'ẽ ndéve umichagua konsého nderayhúguinte. Péro ikatu ro'e ndéve álgo. Hetave vendisión nera'arõ reservíramo de tiémpo kompléto ha umi provléma ndaha'emo'ãi mba'evete umi vendisión rovake. Ñapensamíntena umi experiénsia ñahendúvare upe vidéope. Pe primer ermáno odesidi porã rupi upéi oho Betélpe. Ha'e ohechakuaa Jehová ohayhuha chupe. Pe ótro ermáno katu ipy'aguasu ha odesidi porã rupi upéi oñeinteresave la héntere. Ha iparientekuéra jepe ohechakuaa ha'e odesidi porã hague. Ha pe ermána noñentregái ijetu'úrõ guare hendive. Upéva rangue osegi iguápa ha upéicha rupi ohayhuve hapichápe ha ijerovia Jehováre tuichaiterei imbareteve. Oiméne peikuaase peẽ mitãrusu ha mitãkuña mba'ére ndorodudái penembovy'átaha peservírõ de tiémpo kompléto. Ndorodudái pórke heta ore apytépe rodesidíkuri upéva ore mitãme. Penemandu'ápa pe ermáno de dieciocho áñore ndoikuaáivakuri mba'épa odesidíta? Upévako che kuri unos kuánto áño atrás. Che avy'aiterei chepytyvõ haguére Jehová, che tuakuéra ha umi ermáno iñexperiénsiava kongregasionpegua. Upéicha rupi adesidi la odesidíva heta ermáno oĩva ko múndo tuichakuére. Amboyke umi karréra puku, amboyke umi véka ha añeme'ẽmbaite aservi hag̃ua de tiémpo kompléto. Ko'ág̃a peve nambyasýiva la adesidi va'ekue ha nambyasyichéne núnka voi la adesidi va'ekue. Mitãrusukuéra, Jehová penderayhu ha oipota peho porã hese tóda la vída. Peservína chupe de tiémpo kompléto ikatúrõ. Napembyasyichéne. Upéva penepytyvõta peiko hag̃ua vy'ápe ha py'aguapýpe peservívo Ñandejára ñanderayhuetévape, Jehová. Grásiamante ermáno Sanderson. Tuicha remokyre'ỹ umi imitãvape odesidi hag̃ua oservi de tiémpo kompléto. Ko'ág̃a poinvita japurahéi hag̃ua Kántiko 135 hérava Jehová ojerure ndéve nearandu hag̃ua. Purahéi 135. Remondómapa ne solicitud pe Escuela de Evangelizador-pe g̃uarã péro nereñeinvitái? Térãpa remondose hína ha reduda ikatúpa ko'ág̃a? Ndaha'éi ndénte la reikuaaséa. Pe pandemia káusare ne'ĩra gueteri ojejapo ko eskuéla. Péro oimérõ nde peteĩ prekursór, ereko éntre 23 ha 65 áño ha rehose hína ko eskuélape, eñe'ẽ pe sekretário ne kongregasionguándi ha ekompleta pe solisitu por Internet. Péicha nerekóta enkuénta oñepyrũ jey vove umi kláse. Ani nderesarái, umi solisitu oservi un áñorente. Upéicharõ resegírõ rehose, rembopyahu va'erã ne solisitu káda áño. Rovy'a avei roanunsiávo umi ohóma va'ekue pe Escuela de Entrenamiento Ministerial térã pe Escuela Bíblica para Varones Solteros-pe, nomendáiva ha oservíva de tiémpo kompléto, ikatuha ko'ág̃a ojerure oho hag̃ua pe Escuela de Evangelizador-pe. Ikatúpa ñandepy'aguapy jahasa jave umi provléma ijetu'uetereíva? Mba'éichapa okuida Jehová ñanderehe umichagua situasiónpe? Ko vidéope jaikuaáta unos kuánto ermánope oñandu va'ekue Jehová ombopy'aguapy hague chupekuéra. Ko vidéo héra Mba'éichapa ermanokuéra ipy'aguapy oĩramo jepe oñemoĩva hesekuéra, hasýramo jepe, hendýramo jepe, oikóramo jepe desástre naturál. Jaiko rupi ko múndo iñañaitévape, enterove jahasa situasión ijetu'úva ikatúva oipe'a ñandehegui pe py'aguapy. Jarrekupera jey hag̃ua pe py'aguapy ijetu'u, péro ndaha'éi imposívle. Ko'ág̃a ñahendumíta mba'épa ohasa mbohapy ermána ha mokõi matrimónio. Ha'ekuéra omombe'u porãta ñandéve umi pruéva ohasáva ha mba'épa oipytyvõ chupekuéra ombohovái hag̃ua. Péro oaguantáramo jepe hikuái umi mba'e ijetu'úva, peñatendemi mba'éichapa opukavy, ovy'a ha mba'épa ojapo hikuái osegi hag̃ua ipy'aguapy. Péro ko'ýte ñatende porã mba'éichapa Jehová oipytyvõ chupekuéra. Pe Cuerpo Gobernante oikuaa porã heta pende apytépe pehasaha avei ko'ãichagua situasión ijetu'úvare. Ha oĩ segúro ko'ã ehémplo porã ñahendútava penepytyvõtaha káda únope pesegi hag̃ua pendepy'aguapy ha peaguanta. Oparupiete ñane ermanokuéra ombohovái situasión ijetu'úva, desástre naturál, provléma ekonómiko, mba'asy ha persekusión. Ohasáramo jepe ko'ã mba'e, ha'ekuéra osegi ovy'a ha ipy'aguapy. Hetaiterei mba'e ikatu aaprende chuguikuéra. Che réra Antonet, aiko ko'ápe Las Vegas, Nevada-pe. Che sy iguapakañón ha che hermana katu iñakãhaiteiterei. Chéve g̃uarã iñimportanteterei che familia ha che amigokuéra. Che mitãkuña'i guive ahayhueterei che túa ha che sýpe. Avei ajepokuaaiterei che hentekuérare, ko'ýte umi che túa iolado. Rovy'a, rojediverti, heta mba'e rojapo oñondivepa. Legálmente avy'aiterei akue. Péro upéi añepyrũma añeñandu vai kuri. Había sido pe cáncer oñepyrũma ra'e. Algunas veces añeñandu porãite hágui, de golpete añeñandu vai. Che mitã'ípe, che areko kuri peteĩ kostúmbre irraroléntova. E ajagarra umi vicho'i ha amoinge peteĩ fráskope ha agueru che rógape. Upéi aavri che lívro umi hués ojapoháicha ha añepyrũ ahusga chupekuéra. Che gua'u la hués ha investigadór al mísmo tiémpo. Che famíliape enterovelénto ha'e va'ekue ofisiál térã hués. Péva oñepyrũ che avuelokuéraguima voi, che sýguio ládo. Upévare che aipota siémpre ojejapo hustísia. Ndacha'éi pe inhustísiare. Péro upéi áño 1989-pe che sy oñeasidenta iveíkulope ha opyta vaiete. Oreko oreko quemadura igráveva hovápe, ipópe ha ikuérpo kompletoitépe. Ha upéi che túva ohechávo mba'éichapa che sy opyta, odesidi oho ore reja. Che. Upe guive che múndo okambiaite. Añandu opa mba'e arovia va'ekue opa rei hague. Che mitãkuña'ípe areko che familia che jerére, añeñandu protegida, péro upéi aha Nueva York-pe che tratamientorã, ha upépe ahekaiterei che familia-pe. Aimérõ guare Nueva York-pe ndavy'aieterei ha ndachypy'aguapýi. Ko'ápe California-pe py'ỹi oiko umi incendio. Péro oreavisárõ guare hikuái rosẽva'erãha pe siudágui, che napensái che siuda paraíso oñehundietéta hague. Oiko mboyvemi pe incendio roguerekókuri pe párte kongregasión oikotevẽva. Upépe oje'e oréve mba'épa rojapo va'erã oikóramo peteĩ desástre. Che vehíkulope areko tánke lléno, arekóma voi che bolsón preparádo ha areko anotádo moõ otopaha va'erã. Aĩ preparáda. Umi ermáno he'i avei oréve ropena hag̃ua umi odirihíva rehe pe tránsito. Ha'ekuéra he'i che aha hag̃ua a la derécha. Che naiméi de akuérdo. Péro oje'e oréve oreñe'ẽrendu hag̃ua ha ajapo, aunke apensa naiporãietéha. Amáke amaneha pe tatatĩ ojagarrapa ohóvo. Ipahápe iñypytũmbaite ha ndaikatúi ahecha mba'evete. Mama siémpre he'i chéve ke che mitãkuña'i guive akuidaseterei va'ekue umi ótrore, ajepy'apy hesekuéra. Che ndaikatuiete voi ahecha umi hénte osufri jave, oguapyeterei cherehe upéva. Chemandu'a añepyrũrõ guare amba'apo kómo enferméra cherasẽ. Cherasẽ, tódo los día cherasẽ, káda ke otoka chéve aha amba'apo. Añeñandu upéicha ndaha'éi sólo pórke chepyahueterei kómo enferméra, síno ke pórke areko avei depresión. Áño 2017-pe amba'apo kuri kómo tesoréro peteĩ vánko iñimportántevape oĩva Nicaráguape. Upérõ amendáma ha che ta'yra'i oreko un áño. Rovy'aiterei ningo, péro upéi aju aperde che traváho. Péro aĩ trankílo, che ha'e areko experiénsia ha Jehová chepytyvõta atopa hag̃ua ótro traváho, el mímo léntova. Añepyrũ aheka ha ha'ete ndatopamo'ãiva voi. Añepyrũma ajepy'apyeterei, añandu ndavaleiha mba'everã ha añeñandu che ha'eramoguáicha peteĩ mantenído ha péa ijetu'u formál chéve g̃uarã. Ndaha'eiete ningo vyrorei ko'ã provléma ombohováiva ñane ermanokuéra. Sapy'ánte oimérõ oñeñandu hikuái Job oñeñandu haguéicha, ha'e he'i, Chekueráima che rekovégui. Normál ningo la péicha ñañeñandu jepi. Sapy'ánte ndoikói umi mba'e ñaha'arõva ha ñane provléma heta, ha upéva ñandereja yvýre. Ko'ãichagua situasiónpe, he'ise piko upéva nañanepohãveimaha? Ni mba'evéicharõ. Peñatende porãmína ko'ág̃a mba'érepa ikatu ja'e Margaret, Félix, Miguel, Miki ha Antonet osegiha ovy'a ha ipy'aguapy. Ha'ekuéra noñentregái, oñorairõ ha ogana hikuái. Emaña ha ejapysaka porãmi mba'épa específicamente ojapo hikuái osegi hag̃ua ipy'aguapy. Péro ko'ýte eñeha'ã ehecha mba'éichapa ikatu esegi iñehemplokuéra. Upéicha mitãrusúpe añeporandu Mba'ére pe hués iñimportantevéva, Ñandejára, opermiti oĩ inhustísia ha sufrimiénto? Ha che py'apýpe aipotaiterei ojejapo hustísia, ha'ete peteĩ tata okarúva cherehe. Arekóvo upéva che akãme, ava Rúsiape aiko hag̃ua che ermánandi. Ha'e oñepyrũ kuri oestudia la Biblia. Ha ijururamóvaicha opredika chéve. Heta órare roñemongeta pyhare pyte peve. Péicha oñepyrũ pe amista porãite arekóva Jehovándi. Pépe añandu arekoha peteĩ túva cherayhúva. Hetaiterei tiémpore ndaikuaái kuri mba'épa he'ise upéva. Ajebautisátarõ guare avy'a ha añemosionaiterei. Areko peteĩ família tuichavéntema, che ermáno ha ermanakuéra. Añandu mba'éichapa cherayhueterei hikuái. Ajebautisa guive hetaiterei mba'e porã arresivi, heta vendisión, ojoapykueripa. Avy'a ha adisfruta de la vida. Péro upéi oñepyrũ pe persekusión ermáno Christensen-gui ha upéi ohorei hese. Ojearresta heta ermánope ha otoka avei chéve. Junio de 2018-pe, peteĩ grúpo de soldádo hi'árma reheve oike ore rógape. Che mitã'írõ guare che amomba'eterei ko'ãichagua ofisiálpe. Péro ko'ág̃a ko'ã soldádo supuéstamente ojapóva hustísia, inhústamente chepersegi ha chetrata vai hikuái. Pe kárselpe añeñandu umi vicho'i ymave che ajagarra haguéicha. Katuete péicha oñeñandu ra'e umi vicho'i. Upéi ahendúvo pe hués he'iha añekondenaha aha hag̃ua kárselpe, ha'ete apytáva inkonsientete, ha'ete arresivíva che akã rupi peteĩ gólpe hatãitereíva ha opyta peteĩ tyapúpe che akãme. Chegueraha hikuái esposado. Ha la verdad ke ndavy'aietékuri. Péro upéi ojeavri pe ascensor ha ahecha álgo iporãitereíva. Hetaiterei ñane ermanokuéra ojepopete ifuersakue ome'ẽháicha. Algúno hasẽ, péro ndaha'éi chembyasýgui, síno cherayhúgui, oĩgui orgullóso chereheve. Ha siémpre oiko ko mba'e, ñañandu jave nañame'ẽveietémaha, Jehová ojapo álgo ñanderehehápe ome'ẽva ñandéve pe fuérsa jasegi hag̃ua. Umi jepopete, tesay, mborayhu, umi osapukáiva, Ani eñentrega, entéro mba'e osẽ porãmbáta, ani ejepy'apy. Umíva ome'ẽ chéve pe fuérsa aha rei hag̃ua hese. Tou la oúva. Peteĩva umi guárdia oñesorprendete ha he'i chéve, Ikalidaite piko ne amigokuéra ou ndeapoja. Péicha he'i. Che amigokuéra tuichaiterei chepytyvõ, upévare nañeñandúi cheaño ha ndaikói tódo el tiémpo apensa che mba'asýrente. Marísape aikuaa peteĩ asambleahápe. Ha'e che sosiaite, ikalida ha ohayhueterei Jehovápe. Ha'e chegueraha jepi ospitálpe ha upéi roho ro'u álgo. Chérõ g̃uarã, ñañe'ẽramo jepe idióma diferénte, ñañe'ẽ jave tembi'úre, entéro ja'e, Péa pe idióma, si antende, péa ha'e universál. Avy'aiterei ha'e chegueraha jave ospitálpe. Ha'e oñemokachi'ãi chéve, ropuka. Ijetu'úramo jepe chendive, ohasapa chehegui. Ha'ehaguéicha tuichaiterei chepytyvõ che amigokuéra. Proverbios 17, 17 he'i, Peteĩ amígo verdadéro nderayhúta tódo el tiémpo, ha'e ningo ne ermáno oĩva nde ykére, rehasa asy jave. Ko'ápe he'íva oñekumpli cherehe. Aperdérõ guare che traváho vánkope, añeñandu vai, añedeprimi, ajepy'apy, añekevrantaháre aiko, ha añe'ẽ peteĩ amígo de konfiánsandi. Amombe'u porã chupe mba'éichapa añeñandu. He'i chéve mba'ére nderetanteái álgo diferénte. Ani eheka el mísmo traváho. Ikatu pekambia'imínte la peiko lája ha ejapo algúno traváho isensillomiéva, ndaha'éiva traváho de ofisína. Péva nepytyvõta ejesareko hag̃ua pe iñimportantevévare ha ikatúta emantene ne famíliape. Ógape ahecha mba'éichapa che rembireko ojapo pan casero. Entonces ha'e che rembirekópe, Che ajapóta péa, péro ndaha'éi ja'u hag̃ua, ajapóta avende hag̃ua. Ha'e he'i, No, nde tavyrai! Bueno, tuichaiterei ningo la kámbio ojapótava. Ha'éngo omba'apo kuri vánkope, omanehahápe heta pláta. Ha ko'ág̃a osẽ va'erã omba'evende pe kállere. Ha ha'e chupe, Aháta avende, ha aipurúta ko górro, ha amoĩ pe górro oipurúva umi chet. Ha ha'e chupe, Una óra mboyve aju jeýtama. Avende o navendéipe aju jeýtama. Ha oñesorprendete pórke nahembýi ni peteĩ pan. Upéi ajeprepara ha jey hag̃ua, ha ha'e he'i chéve, Eho jey katu, péro pe górra opytáta chéve. Aha avei aplancha ao ahéno umi hénte rógape. Ha algúnope irrarolénto pórke ko'ápe kuimba'ekuéra ndojepokuaái ojapo upe traváho. Normálmente kuñanguérante ojapo upéva. Ha ohechávo hikuái ajapoha upéva oñesorprende. Che ndapytái aha'arõnte upépe, síno aku'e, he'iháicha la Biblia, Emba'apo ani epytu'u, pórke ndereikuaái moõpa heñóita. Upéi apredika peteĩ día ha ótro día aha aplancha. Al ótro día aha apredika ha pe ótro día aha avende pan. Péicha aipuru porã la che tiémpo, taha'e Jehová rehehápe térã che família rehehápe. Ha péva tuichaiterei chepytyvõ. Ndavy'aieterei ningo, ajerure Jehovápe tachepytyvõ antende hag̃ua mba'épa ojehu chéve. Ha chemandu'a kavalete, áño 2009-pe osẽ peteĩ artíkulo oñe'ẽva pe depresiónre. Alee rire, ha'e Jehovápe, Oiporã Jehová, aikuaáma la rekóva. Ko'ág̃a tekotevẽ aikuaa mba'éichapa ambohovái va'erã ko mba'asy. Entónse ajapo algúnos kámbio, añepyrũ akuida la ha'úva, ajapo hetave ehersísio, ahechakuaa ke ko'ã mba'e tuichaiterei chepytyvõ. Avei ajapo peteĩ projékto, areko peteĩ kuaderno'i. Ha upépe aanota mba'éichapa che añeñandu, káda síntoma arekóva. Káda seksiónpe amoĩ mba'e puvlikasiónpa o mba'e téxto bíblicopa ikatu chepytyvõ. Umi ta'anga he'i'ỹre ni una palávra hetaiterei mba'e ñanembo'e. Jehová ñanerendu. Jehová ojepy'apy ñanderehe. Aime rire un tiémporema pe kárselpe, chetransferi hikuái ótra séldape. Upépe, umi ótro préso ojapo umi investigadorkuéra he'íva chupekuéra. Ha'ekuéra ojapo la vída imposívle umi ótro présope. Péa la itravahokuéra. Mba'épa la ijobjetívo hikuái? Oporombosufri último peve. Umi investigadór oipota emombe'upaite chupekuéra la oipotáva. Péicharõ añoite reñetransferi ótro lugárpe. Salmo 37, 3 he'i, Ejerovia Jehováre ha ejapo iporãva. Ha'e Jehovápe, Chepytyvõna chefiél hag̃ua ndéve, chepytyvõmína. Dos palávrante oreko jepi che orasión, Jehová chepytyvõmína, Jehová chepytyvõmína, Jehová chepytyvõmína. Chetrata vaíramo jepe hikuái, che siémpre añeha'ã cheamávle hendivekuéra. Umi oĩva pe céldape oporotrata vaieterei. Oñemboharái hapicháre. Péro che atrata porãvo chupekuéra, oñekalmaite. Oñepyrũ chetrata diferénte hikuái. Upéi añetransferi jeýtarõ guare ótro céldape, pe préso omandávo pe lugárpe cherenói ha he'i aguapy hag̃ua ijykére. Ha che aha aguapy ijykére. Upéi ha'e osẽ he'i, Ko kárselpe algúno nemolestáramo, che avisánte, ojecháta chendive. Upéi he'i, Peraha chupe ikosakuéra. Péicha omanda umi ótro prisionérope. Upéi ojeavrívo pe sélda, ou pe guárdia ha oñesorprendete, pórke ohecha atyraite umi préso orojaha hína che che kosakuéra ha omoĩ pe pasíllope. Che aguatánte, ni che kosakuéra natekotevẽi araha. Pe guárdia mbeguekatu omboty pe okẽ. Umi préso ojedespedi chehegui, cheañuã ha he'i, Ani eñentrega, opa mba'e osẽ porãmbáta. Ha oho jey hikuái celdakuérape. Pe guárdia oporandu chéve, Mboy tiémpo epyta ra'e? Ha'e chupe, Tres semána. Ha he'i chéve, Normálmente la osẽva ko'águi imoretomba osẽ oipo'o hague. Umi préso jaguáicha omosẽ jepi chupekuéra. Isuérterõ oraha hikuái ipópe ikosakuéra. Ha'e ni ndogueroviaséi la ohecháva. Jehová ojapo péa. Umi kámbio ajapo va'ekue che alimentasiónpe, pe ehersísio, umi puvlikasión ha pe projekto'i ajapo va'ekue, heta tiémpore chepytyvõ. Péro un tiémpo rire ahechakuaa tekotevẽmaha ajapo ótra kósa. Chemandu'a añemonde aha hag̃ua rreunionhápe. Aime porã, añemondepáma ha aha avri hag̃uáicha pe okẽ. Péro ndaikatúi chejagarra peteĩ vy'a'ỹ tuichaitereíva, peteĩ kyhyje chedominaitéva. Ha ndaikatuvéi ajejoko, añepyrũ che rasẽ soro, ndaikatuvéi apara, ndaikuaái mba'épa ojehu chéve. Añeñandu vai, ivaivéma la che depresión. Yvýre apyta. Ijetu'u chéve añemboja ansianokuérare ajerure hag̃ua ajúda. Péro ahechakuaa upe moméntope ke la ndajapóiramo upéa, álgo ivaivéva ikatu oiko. Upémarõ ajedesidi, adesidi añe'ẽtaha ansianokuérare la che mba'asýre, pórke núnka nañe'ẽiva hendivekuéra upévare. Primera ves añe'ẽta ansianokuérandi che depresiõre. Upépe oĩ peteĩ ermáno, peteĩ ansiáno, olucháva avei pe depresión kóntrape. Ha ha'e he'i chéve, Nderehóiteva ekonsulta peteĩ doktórndi. Che núnka ndahaséiva doktórpe akonsulta hag̃ua ko mba'ére. Apensa natekotevẽiha ha, péro og̃uahẽ peteĩ púnto ñaikotevẽhápe peteĩ ajúda éxtra, pórke la jajapóva ndaha'evéima sufisiénte. Ko múndope ojeroviaka jepi ñandéve ke pe depresión ha'e peteĩ mba'asy vai, o ndovaleiha jaha jakonsulta doktórpe ko mba'ére. Péro che ahechakuaa avei ke aservi porã hag̃ua Jehovápe, tekotevẽha akonsulta umi doktórndi chepytyvõ hag̃ua. Péicha ajapo hína che párte. Ndaha'éi ningo álgo enterovéva tekotevẽva ojapo, péro che si tekotevẽ kuri. Ha avy'aiterei adesidi haguére ajapo upéva. Ko'ág̃a añeñandu porãiterei, núnka nañeñandúiva péicha. Primera ves. Ahasa rire un áño rupi kárselpe, ojepoi chehegui. Péro che rembirekóndi roĩ konsiénte de ke en kualkiér moménto ikatuha chejagarra jey hikuái. Upémarõ roñomongeta, rohecha mba'éichapa ikatu roaprovecha porã pe tiémpo. Buéno, mba'épa rojapo? Salmo 119, 165 he'i, Ñandejára, umi ohayhúva nde léi oiko py'aguapýpe. Rojapo ore estudio de familia, káda día rolee la Biblia oñondive ha roñembo'e oñondive. Péicha ore roipuru umi cuatro mése de liberta. Upéi chemoinge jey hikuái kárselpe tres áñore. Oje'érõ guare chéve pe cáncer odesaparese hague, avy'aiterei, ndavy'áigua peichaite peve. Apensa, hasypeve ajapóta umi mba'e normalmente ojapóva umi mitã che avegua. Natekotevẽvéima aiko ajepy'apy. Lamentablemente pe cáncer oaparese jey ha ko'ág̃a ndaiporivéima káso. Mba'eve ndaikatúi ojejapo akuera hag̃ua. Solamente roha'arõ toiko la oikova'erã ha ha péa. Areko en cuenta Efesios 4:26 he'íva, upévare ndaikói ajoko umi sentimiénto añandúva. Chepochy ha arrenega la oikóvare. Ndovaléi ñamongañy la ñañandúva. Normál ñañeñandu upéicha, péro si ikatu ñakontrola la ñapensáva ha jajapóva. Che tóda la vída cherasyntea voi, péro aaprende ani hag̃ua añesentra chejehénte. Che añeha'ã apensa umi ótro ohasávare, umi provléma ijetu'úva ohasáva ñane ermanokuéra. Por ehémplo, alee umi experiénsia oĩva ñande sítio JW-pe. Alee jepi ñane ermáno ha ermanakuéra ohasáva Rúsiape. Añembo'e hesekuéra tódo el tiémpo, pórke ijetu'ueterei la ohasáva hikuái. Ijetu'u anga hendivekuéra. Javy'aiteve ñame'ẽvo ñandéve oñeme'ẽ rangue. Ore kásope ko téxtope he'íva siertoite. Tuichaiterei ningo orepytyvõ. Ha'ete ombovevyivéva pe sufrimiénto. Ñapensáramo ñandejehénte ñañeñandu vaive, péro ñapensárõ umi ótro ohasávare ñañeñandu porãmie ohasave pe dolór. Hola. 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 Antonet, eh, che a oje'érõ guare chéve añekonektataha nendive, avy'aiterei, peteĩ priviléhio chéve. Che peichaite avei añeñandu, oje'érõ guare chéve añemongetataha nendie, avy'aiterei. Grásia mante ñembo'e haguére umi ermanokuéra oĩvare Rúsiape. Tuichaiterei oremokyre'ỹ. Nde peteĩ ehémplo oréve g̃uarã. Ma'ẽna, grásia! Realmente chembovy'aiterei ahendúvo upéva. Jaikuaa mokõivévante jahasa hague heta mba'e ijetu'úva. Aime segura de que pe cárcel-pe ijetu'u hague nendie. Eikuaápa pe cárcel-pe umi ermanokuérandi roreko peteĩ fráse. Reñeporandu jave mba'e la kóvagui más ivaivéta, entónse álgo ivaivéva oiko. Natekotevẽi eha'arõ puku. Osea, epensa jave ndaikatuiha ivaive la situasión, katuete ivaivéta hína. Rorresivírõ guare ore senténsia, ro'e ndaipóri ivaive va'erã kóvagui. Ha upéi álgo ivaivéva oiko. Rog̃uahẽ rire pe kárselpe orembyepoti hikuái ha órare oñemboharái orerehe. Ro'e mba'e la kóagui más ivaivéta. Ha al día siguiente oremondo hikuái peteĩ celda ojekastiga vaivehápe umi présope. Ha ro'e jey mba'e la kóagui más ivaivéta. Ñepyrũrã umi pasiénte orekóva covid oĩ pe primer písope, upéi pe sigiénte písopema. Ha ipahápe pe ospitál kompletoite henyhẽ la orekóvagui covid. Péa lo peór otoka va'ekue chéve ajapo amba'apóvo kómo enferméra. Ndaipóri álgo ijetu'uvéva upévagui. Ha omano ningo hetaiterei enferméra iguápa ha ivaléva, omba'apo jejopy va'ekue chendive roipytyvõ hag̃ua umi orekóvape covid. Ha'úramo jepe che pohã pe depresiónpe g̃uarã ndaha'éi sufisiénte. Añeporandu, Ma'erã aime ko'ápe? Ndaikatúi aipytyvõ avavépe, ndaikatúi asalva chupekuéra. Apyta ningo yvýre, yvýre apyta. Eñeñandúmapa Félix oñeñandu haguéicha? Ha'e he'i kuri, Mba'e la kóagui más ivaivétava? Upéicharõ jepe, umi ohayhúva Jehovápe oaprovecha káda situasión ijetu'úva omombareteve hag̃ua ijerovia hese. Jahecha aja ko última párte pe vidéogui, peñatendemína mba'éichapa Jehová omombarete ko'ã ermánope. ha ha'ekuéra avei omombarete iñamista hendive. Epensa avei ne situasiónre ha mba'éichapa Jehová nepytyvõma reaguanta hag̃ua umi mba'e ijetu'úva. Ha aníke ni michĩmi reduda osegitaha nepytyvõ amo gotyove. Upéi rodesidi ndoro'eveitamaha mba'e la kóagui más ivaivéta. Káda día ajerure ajúda Jehovápe, tachembovy'a ha tachemombarete, upe díape, sólo upe día. Umi tiémpo ijetu'uetévape, che rasẽ Jehovápe. Amombe'u chupe mba'éichapa añeñandu. Ajerure py'aguapy asegi hag̃ua. Che añembo'éva voínte Jehovápe che py'aite guive, péro aimérõ guare cheañomi, núnka nañembo'évai peichaite peve. Che apensa kuri upérõ amanótamaha. Ha'e Jehovápe oiméramo rehecha álgo iporãva cherehe, chemoingove jey hag̃ua ha aĩseha múndo pyahúpe. Ahechase jey che ména ha che membykuérape. Agradeseterei chupe pe vída ome'ẽ va'ekuére chéve ha upéi añandu peteĩ py'aguapy núnka ántes nañandúi va'ekue. Che aikuaa Jehová chepytyvõ hague ajesalva hag̃ua. Ha'e chepytyvõ cheñe'ẽrendu hag̃ua, ajapo hag̃ua la oje'e va'ekue chéve. Jehová chevendesi cheñe'ẽrendu rupi ha chesalva. Chéngo ndaikoséiva de moléstia ótrope, péro umi ermáno ha ermanakuéra ou opáguio ládo pe paísgui. Omopu'ã ningo hikuái che róga ha enterove umi ótro óga. Ohechauka chéve chemomba'e ha cherayhuha hikuái. Añandu mba'éichapa Jehová cheguereko enkuénta, ha che apensa namereseiha upéva. Namereséi hetaite hénte chepytyvõ. Amañávo che ermáno ha che ermanakuéra rehe, añepyrũ apensa, Che apertenese ko organisasiónpe. Che añeha'ãva'erã chemba'e porã ha ambovy'a avei umi ótrope. Aipytyvõ jave umi orekóvape depresión, añandu Jehová chepuruha hína aipytyvõ hag̃ua chupekuéra. Ha avy'aiterei Jehová ikatu haguére ojevale cherehe. Increíble la igusto lája, igustoiterei ningo añeñandu porã jey, avy'a, apuka, adisfruta umi mba'e michĩvéva jepe oĩva Jehová creación-pe. Avy'a simplemente ikatu haguére aikove. Si. Ha péa. Péa. Ko'ág̃a jarekóma peteĩ traváho segúro. Amba'apo peteĩ ferreteríape. Añeñandu mas trankílo. Umi pruéva chemombareteve. Ha ko'ýte che amista Jehovándi imbareteve ko'ág̃a. Péro asegi ajapo la pan. Ha aplancha avei umi ao che rógape. Tiémpo rire, oje'e chéve chemondotaha hikuái che paíspe. Chemandu'a aguejýrõ guare pe tréngui. Che rembireko Zenia oĩ pe entráda prinsipálpe, péro ha'ekuéra chenohẽ pe okẽ oĩvare tapykuéguio ládo. Ha'e omaña hína iteléfonore, ndacherechái. Che amombo la che bolsón ha adipara pe ha'e oĩha gotyo. Hesa yképe ohecha álgien odiparaha hína oúvo. Ndoikuaái mba'épa la oikóva ha okyhyje lénto. Ha hasy peve aañuã hína pe persóna ahayhuvévape ko múndope. Péa el mejor día de mi vida. Hola. Privet. Olis. Ahendúrõ guare nde reñembo'eha orerehe ha umi ermáno ha ermanakuéra oĩvare Rúsiape. Cheanimaiterei ha Félixpe avei, nde peteĩ ehémplo chéve g̃uarã. Hústamente kuehe oremandu'a upévare oreñembo'épe. Nde ha'eha peteĩ ehémplo, pórke ehechauka oréve mba'éichapa rojepy'apy va'erã umi ótrore. Antoinette, mokõive rohayhueterei. Oikoite la videollamada. Chaucito. Chau. Chau mante. Chulina. Che cáncer ningo incurable. Pero aikuaa mundo pyahúpe akuerataha. Mundo pyahu la che pohã. Añeimagina jepi mba'épa ajapóta aime vove pe mundo pyahúpe. Apopóta ápe ha pépe vy'águi, pórke ndarekomo'ãvéima cáncer. Aprováta heta tembi'u hetereíva, umi ko'ág̃a ndaikuaáiva. Arekóta hetaiterei animál. Ajapóta che rogarã. Aaprende raẽta mba'éichapa ojejapo. Pe py'aguapy jarekóva ko'ág̃a nde'iséi ndajaguerekoiha mba'asy, peligro, persecución térã problema económico. Pe py'aguapy jarekóva ko'ág̃a he'ise jasegi Jehová gía, ñañembo'e meme chupe, jajepy'amongeta iñe'ẽre ha ñane esperánsare. Pe py'aguapy jarekóva ko'ág̃a he'ise avei jarekoha amígo ikalidáva ñande ykére. He'ise japuka ha javy'akuaaha. Che aaprende peteĩ mba'e ñandepy'aguapy hag̃ua nodependéi la jahasávare ni ñane situasión rehe. Odepende la oĩva rehe la ñane korasõme. Pe py'aguapy ou Jehovágui. Ko'ã ehémplo porã jahecha va'ekue ohasa yvypóra imperfékto ñandeichaguánte avei. Ha'ekuéra osegi ipy'aguapy ohasáramo jepe umi pruéva ijetu'uetereíva. Mba'e oipytyvõ chupekuéra? Miguel operdérõ guare itraváho, oñekonsentra meme Jehová servísiore. Ha'e iñumílde ha oasepta peteĩ traváho isensillomíva omantene hag̃ua ifamília. Margaret oĩ preparáda oikóramo g̃uarã peteĩ desástre. Ha pe tiémpo ijetu'uetévape oñembo'e meme Jehovápe. Ha mba'épa ojapókuri Nicky? Ombohováirõ guare pe depresión, olee ñane puvlikasionkuéra ha ojerure ajúda avei ansianokuérape. Félixpe oñemaltrata vaietereíkuri, péro ha'e odesidi imba'eporã hendivekuéra. Ha'e oikuaa mba'épa Jehová oha'arõ chugui, pévare ohechauka umi kualida porã. Ha ajépa iguapaite Antonet! Oikuaárõ jepe imba'asy ndorekoiha kúra, ha'e nopensái ijehénte, síno opensa umi ótro oikotevẽvare. Ha'e he'iháicha, Múndo pyahúmante la che pohã, ha añetehápe péa entéro la ñane pohã. Oimérõ nde rehasa hína peteĩ pruéva ijetu'úvare, eñekonsentra umi mba'e si ikatúvare ejapo. Eipytyvõ ótrope, ndeagradesído ha ejerovia Jehováre ha iñorganisasión rehe. Ha oimérõ nderehasái hína peteĩ pruéva ijetu'úvare, ejeprepara amo gotyove g̃uarã. Emombaretevékena nde jerovia. Ani jajepy'apyeterei. Jakyhyjéramo la ikatúvagui oiko, sapy'ánte ipeligrosove la añetehápe oikóvagui. Ejeroviákena Jehováre ha ani reduda, ha'e núnka ndohejareíri iñamigokuérape. Umi ermáno ha ermána angete ñahendu va'ekue ojerovia mbarete Jehováre. Jaagradeseterei chupekuéra okomparti haguére iñexperiénsia. Jaagradese avei entéro ermána ha ermáno omba'apo va'ekuépe pe pandémia aja, taha'e umi ospitálpe térã ótro hendápe. Santiago 5:11 he'i, Ñande ja'e ovy'aitereiha umi oaguanta va'ekue heta mba'e ijetu'úva. Peẽ pehendúma Job oaguanta hague heta mba'e, ha peikuaa avei Jehová ovendesi hague chupe. Upéicha peẽ pehechakuaa Jehová oporombyasy ha oiporoporiahuverekoha. Umi vendisión jarresivíva jaaguanta rupi umi pruéva ñanemombarete amo gotyove g̃uarã. Ñanepytyvõ avei ñañekomporta porã hag̃ua Jehová oha'arõháicha jajapo. Pe py'aguapy ha pe vy'a jadisfrutáva ha'e peteĩ rregálo oúva Jehovágui. Ha ñanemomandu'a haguéicha ñane ermanokuéra oĩva ko múndo tuichakuére, aníke núnka jaduda, ñande Ru ñanderayhuetéva osegíta ovendesi entéro umi ohayhúvape chupe. Jaagradeseterei ko'ã ermánope omombe'u haguére ñandéve la ohasa va'ekue. Heta mba'e ikatu ñaaprende iñexperiensiakuéragui. Ha'ekuéra omombe'úva ohechauka ikatuha jasegi ñandepy'aguapy jahasáramo jepe heta mba'e ijetu'úva. Jehová núnka ndohejareimo'ãi umi isiérvo ifiélvape chupe. Ko'ág̃a ñahendúta pe diskúrso de vautísmo. Entéro peẽ pejevautisátava pejapysaka porãkena ko diskúrsore. Mba'érepa ñandepy'aguapy jaikórõ Jehová rapére? Mba'épa jajapo va'erã ani hag̃ua jajei upe tapégui? Ermáno William Turner, oipytyvõva Comité de Servísiope, oanalisáta upéva idiskúrso héravape Jasegíkena Ñandejára rapére jaiko hag̃ua py'aguapýpe. Entéro ojevautisátavape guive ko múndo tuichakuére ro'ese álgo. Rovy'aiterei ningo ikatu haguére rokomparti penendive ko día espesiál. Peẽ ningo peñeme'ẽma kuri Jehovápe peteĩ orasiónpe. Ha koestedía pejevautisávo, pehechaukáta enterove renondépe pejapo hague upéva. Káda uno situasión ningo oiméne idiferénte. Por ehémplo, algúno oiméne onase voi peteĩ família de Testígope, péro tekotevẽ lomímonte peẽ voi pemombarete la pende jerovia. Ótro katu oiméne ramoiténte oñepyrũ ostudia ha oikuaa ohóvo Jehovápe. Péro taha'e ha'éva la pene situasión, pende progréso ikatu ñakompara peteĩ viáhere, pórke mbeguekatúpe pekambia pehóvo la tekotevẽva pejevautisa hag̃ua. Ha oikoite ñakompara pe adorasión verdadéra peteĩ viáhere. Mba'érepa? Pórke la Biblia voi he'i ñandéve upeichaha. Epensamína umi kristiáno ypykuére. La Biblia he'i hesekuéra oiko hague ñande Ruvicha rapére. Ha mba'éicha rupípa oje'e ra'e hesekuéra upéicha? Pórke ha'ekuéra okambia kuri oadora lája Ñandejárape. Ojevautisa ha oiko rire chuguikuéra kristiáno, ha'ete ku oñepyrũva oguata peteĩ tape ipyahúvare. Okambia hikuái heta mba'épe Jehová oguerohory hag̃ua chupekuéra. Ha en rrealida upeichaiténte avei pende kásope. Upévare jahechamína chendive mba'éichapa la Biblia oexplika umi kámbio tekotevẽva jajapo. Ehekamína por favór Efesios capítulo 4, ha pépe jaleéta versículo 22 guive 24 peve. He'i, Peẽ ningo peaprende va'ekue pehejaite va'erãha pene kondúkta yma guare. Upéva hína upe peiko lája ymave. Pórke pene kondúkta yma guare ivaive ohóvo penembotavy rupi umi pende deséo vai. Ha peẽ pesegi va'erã pembopyahu upe pensa lája. Ha pemonde va'erã peteĩ aóicha pe kondúkta pyahu, ojejapo va'ekue Ñandejára oipotahaichaite, asegún umi mba'e oĩ porãva ha ifiélva. Oiko haguéicha yma umi kristiáno ypykuére, peẽ peñepyrũ kuri peikuaa Jehovápe ha pehayhu chupe. Ha upéva penemomýi pejevautisa hag̃ua. Ojapoháicha entéro Jehová siervokuéra, Peẽ pekumplíma pe téxto jaleé va'ekue pe versíkulo 22-pe, ha pehejaitéma la pene kondúkta yma guare. Péro he'iháicha pe versíkulo 23, peẽ pesegi va'erã pembopyahu pepensa lája. Térã peñantende mba'érehepa pepensa, ikatu hag̃uáicha Jehová oguerohory umíva. Ha ñamañáramo pe versíkulo 23-re, pe nótape he'i, Térã pe fuérsa ogiáva pepensa lája. Ohechauka avei griégope ikatuha voi oje'e pene ménte espíritu. Ñamañáramo pe versíkulore jahechakuaáta oñeñe'ẽha umi mba'e ñapensávare. Péro ndaha'éi upéva añónte, síno avei oñe'ẽ pe ñande aktitúre. Ha inklusíve umi mba'e ñanemomýivare jajapo hag̃ua peteĩ mba'e. Upéva hína pe fuérsa ogiáva ñapensa lája, pe mba'e ñanemomýiva ñapensa ha jajapo hag̃ua álgo. Enterove ñande ningo jajevautisa rire, ñañeha'ãse ñapensa Jehová opensaháicha. Pórke péicha jajoguavéta chupe ha jajapóta umi mba'e chupe ogustáva. Péro upéva ningo sapy'ánte ijetu'u. Ñaikotevẽ tiémpo ha ñañeha'ãmante va'erã. Umi oñeha'ãva oiko Jehová oipotaháicha ningo orekótante avei heta provléma. Upévare ñamoĩmante va'erã ñande párte ha sapy'ánte tekotevẽta voi jajesakrifika. Ikatu voi oĩ hína ñandepersegíva, oiko haguéichama voi umi kristiánore yma pe síglo primérope. Péro mba'épa jahupytýta ñande lomímonte jasegíramo ñañeha'ã? Vuéno, katuetei javy'áta ha Jehová de segúro ñanevendesíta. Lucas 1:79 he'i voi Jehová ohechaukataha ñandéve mba'épa jajapo va'erã ñandepy'aguapy hag̃ua. Ajépa iporãite la he'íva ko téxto. Ha ro'ese ningo peẽme álgo. Rovy'aiterei penendive pedesidi haguére pemoñepyrũ ko viáhe, ha roipota peikuaa napeimeiha peneaño. Pende ykére oĩ hína mas de ocho millón y medio de ermáno penemoirũva hína. Ha koestedía rome'ẽse peẽme la bienvenida Jehová organisasiónpe. Koestedía guive peẽ peimétama avei orendive ko viáhepe. Ha ikatútama jaservi Jehovápe oñondive. Upévare ko diskúrsope ñambohováita hína mbohapy pregúnta. Primero, mba'érepa ndovaléi ñañentrega ha siémpre ñañeha'ãva'erã jaiko Jehová oipotaháicha? Segundo, mba'érepa ikatu ja'e upéva ome'ẽtaha ñandéve py'aguapy? Ha tercero, mba'épa jajapo va'erã ikatu hag̃uáicha siémpre ñaneñe'ẽrendu Jehovápe ha péicha jaiko py'aguapýpe? Ñakontestamiraẽna pe primera pregúnta, Mba'érepa ndovaléi ñande ñañentrega ha siémpre ñañeha'ãva'erã jaiko Jehová oipotaháicha? Ñakontesta hag̃ua upéva, jahechamína mba'épa la he'íva Segunda a los Corintios capítulo 4. Segunda a los Corintios capítulo 4, versículo 16 al 18. Upépe he'i, Upévare ñande nañañentregái. Ha versículo 17 guive he'i, Ñande jarresivíta peteĩ prémio tuicháva ha iporãitereíva ha opytátava pára siémpre. Upévare umi sufrimiénto jahasáva ko'ág̃a ivevýi ha sapy'ami g̃uarãnte. Upévare ndajaikói ñapensa meme umi mba'e ikatúvare jahecha, síno ñapensa umi mba'e ndaikatúivare jahecha, pórke umi mba'e jahecháva ningo sapy'ami g̃uarãnte, umi mba'e ndajahecháiva katu opa ára g̃uarã. Aja iporãite ko téxto. Entónse, mba'ére ndovaléi ñañentrega? Pórke oiko hag̃ua ñandehegui testígo de Jehová, ñaneñe'ẽrendúmante va'erã chupe ha upéicha oikóta ñandehegui iñamígo. Ha peẽ peiméva ko'ápe pejevautisa hag̃ua, hetáma peñeha'ã pejapo hag̃ua umi mba'e Jehovápe ogustáva. Ha mba'érepa pejapo upéva? Pehayhu rupi chupe. Ha peẽ peikuaa oimeraẽ provléma perekóva ko'ág̃a ivevyiha ha sapy'ami g̃uarãnteha, ñakomparátaramo umi mba'e porãita jahupytýtava Ñandejára múndo pyahúpe. Koestedía ningo peẽ pejapóta peteĩ mba'e ko'ýte penemoag̃uítava Jehováre. Upévare, aníkena peheja mba'evete asy ombyai pene amista Jehovándi. Pemomba'ékena siémpre upe priviléhio. Ha pejapóramo upéa, Ikatu peime segúro Jehová núnka napenderejamo'ãiha. Upévare, pesegíkena peiko Jehová oipotaháicha. Ha pejapóramo upéva, ikatu peime segúro ha'e siémpre oĩtaha pende ykére pendegia hag̃ua. Ha oiméramo pene provléma, pesegíkena peñeha'ã, ani peñentrega, pórke péicha Jehová katuete penevendesíta. Ha roĩ segúro peẽ pendefieltaha. Peikuaasépa mba'érepa roĩ segúro upeichataha? Jahechamína ermána Indira Alfonso experiénsia. Ñañemongetamína hendive. Ha'e ningo ojebautisa va'ekue áño 2006-pe, ha ko'ág̃a oservi hína iménandi Betel de Wórwickpe. Ermána Alfonso, ikatúpa emombe'u'imi oréve nde istória? Nde mba'éicha reikuaa va'ekue umi testígo de Jehovápe? Si, che anase va'ekue Cúbape, péro arekórõ guare nueve áño, mama ha che rova ápe Estados Unídospe, ha upe guivéma voi che aikuaase va'ekue Ñandejárape. Upévare káda ke rova, ahámi va'erã umi iglésia oĩvape ag̃ui ógagui, ha ajevautisa voi heta umívape. Upéi arekórõ guare once áño ava che tiándi, ha'éva testígo de Jehová. Ha ha'e oporandu mamáme chépa ikatu astudia la Biblia peteĩ prekursórandi oĩva ikongregasiónpe. Ha mama he'i ke si. Ke kalida la ne mitã guive rehekáma oĩ reikóvo Jehovápe. Péro emombe'umína oréve ermána Alfonso, pe tiémpo rejevautisa mboyvépe, rehasápa ra'e algúna situasión ijetu'úva ndéve g̃uarã? Si, che ermáno. Che ningo pya'e voi ajapókuri umi kámbio. Por ehémplo, ndafestehavéi kumpleáño ha nañembo'evéi umi sántope. Péro ko'ã mba'e irraroitei akue mamáme. Ijetu'u chupe ontende hag̃ua. Ha okyhyjeterei kuri umi Testigokuéra chembotavýrõ g̃uarã. Upévare unos kuánto mése haguépe mama ou jeýma kuri che piári ha cheraha hendie. Ha upéicha rupi ndaikatuvéima astudia ni aha rreunionhápe. Upéi che júnta vai rupi añepyrũma ajapo umi mba'e Jehovápe ndogustáiva. Por ehémplo, añepyrũ jeýma inklusíve afesteha che kumpleáño umía. Upéicha rupi añandúkuri tuichaiterei añemomombyry hague Jehovágui. Rombyasyetéiko upéva. Péro, mba'épa nepytyvõ ra'e pono reñentrega ha ejapo jey hag̃ua la Jehovápe ogustáva? Tuichaiterei chepytyvõkuri la he'i'akue Jesús Mateo 10:37-pe, Pe ohayhuvéva itúa térã isýpe chéve rangue, nomereséi oiko che disípuloramo. Ahechakuaa ke aĩporãséramo Jehovándi, ikatuha ajoavy che hentekuérandi. Péro aipotáramo mama oñemoag̃ui Jehováre, nañentregái va'erã kuri ha asegi va'erã ajapo la Jehovápe ogustáva. Upévare peteĩ vuéltape añembo'e chupe ha ajerure chupe perdón. Ha upéi, unos kuánto día haguépe, he'i'ỹre mba'evete, mama oheja jey che ava che tiándi. Upévare añepyrũ jey la che estúdio, ha un áño haguépe ajevautisa arekórõ guare quince áño. Impresionánte realmente mba'éichapa Jehová okontesta la ne orasión. Ha upe guive, mba'éichapa rehecha Jehová osegiha nde gia? Peteĩ che amíga chepytyvõ kuri añekomunika porãve hag̃ua mamándi. Upévare peteĩ díape ahenói chupe, heta roñomongeta ha ha'e chupe mba'eichaite pevépa ahayhu chupe. Aexplika mamáme la añandúva hese núnka nokambiamo'ãiha, péro ko'ág̃a ahayhuveha Jehovápe. Ha upe guive tuichaiterei rojogueraha porãve. Ko'ág̃a py'ỹinte roñomongeta porã ha ha'e orrespeta umi mba'e che adesidíva. Ahecha realmente mba'éichapa Jehová siémpre chegia, upévare ko'ýte ajapose la ha'e oguerohorýva. Muchísimas gracias mante hermana Alfonso emombe'u haguére oréve con experiencia porãite. Ñambohovaimína ko'ág̃a pe segunda pregúnta, Mba'érepa ja'ekuaa ñandepy'aguapýtaha jaikóramo Jehová oipotaháicha? Ñande jaservíva Jehovápe ningo jaha hína pe tape ipo'ívare jahupytységui pe vída etérna. Ñamoĩmína peteĩ ehémplo ñantende hag̃ua upéa. Ñande servísio ningo ikatu ja'e ojoguaha peteĩ viáhepe. Jajapo hag̃ua peteĩ viáhe ñaikotevẽ umi señál ñandegiáva, avei jasegi va'erã peteĩ tape ha jaikuaa va'erã moõpa ñag̃uahẽse. Ñepyrũrã ñañe'ẽmi umi señál ñandegiávare. Por ehémplo, umi rrútare siémpre oĩ umi señál he'íva Pare térã Ceda el paso. Avei oĩ umi muro'i oĩva pe tape kóstare o umi rrája oĩva pe tapére ñandegiáva moõpa jaha va'erã. Entéro umíva umi señál ningo oĩ ñandegia hag̃ua, ha en rrealida ñandeprotehe voi katu. Ha ñapenámante va'erã umívare, pórke osino ikatu ñañeaksidenta térã ñakañy. Mba'épa peẽ pepensa? Sera ke pejevautisa rire napeneprovlemamo'ãvéima núnka mas? Serápa ke entéro mba'e pejapóva ko'ág̃a guive osẽ porãta peẽme ha peikóta trankílo? Ñambyasýramo jepe, ndaha'emo'ãi upéicha. Tekotevẽta pembohovái heta mba'e ijetu'úva. Ha Satanás oñeha'ãta ojapo upéva. Ha'e oñeha'ãmbaitéta ojapouka peẽme umi mba'e vai. Ojapóta voi ikatúva guive ikatu hag̃uáicha penemomombyry Jehovágui. Péro roĩ segúro nosẽmo'ãiha ijidéape. Ni michĩmi ndorodudái peneñe'ẽrendutaha, ha siémpre pesegíramo pe gía Jehová ome'ẽva, oho porãta peẽme. Péro mba'éichapa ikatu pejapo upéva? Por ehémplo, pesegi va'erã peaprende mba'épa ogusta Jehovápe ha pejapo meme umíva. Pesegíramo peneñe'ẽrendu, upéva pendeprotehéta. Ha avei pene konsiénsia potĩta ha upéicha rupi peikóta py'aguapýpe porã. Ñaanalisamína ko'ág̃a pe segundo púnto. Ja'ékuri javiaha hag̃ua jasegi va'erãha peteĩ tape, ndaha'éi japytánte va'erã peteĩ hendápe. Ñandéngo javiahase jave, ndaha'éi ñasẽva pe rrútape ha ñaimerei hína upépe jajapo'ỹre mba'eve. Mba'etekópa jaháramo ñama'ẽnte umi áuto ohasávare ha umi hénte ouha ohóvare? Naisentidomo'ãi ningo upéva. Ñandéngo ñasẽ pe rrútape kuri ñag̃uahẽ hag̃ua la jahasehápe, upearã ñañemoĩmante va'erã en kampáña ha jaku'e. Ha upeichaite avei ñande servísio Jehovápe, ojogua peteĩ tapépe pórke ñanepytyvõ ñañemoag̃ui hag̃ua Jehováre ha upéicha siémpre jasegi hag̃ua japrogresa jahávo. Ñande ningo heta hendáicha ikatu jasegi japrogresa ha ñañemoag̃ui Jehováre. Péro mba'e mba'épa ikatu jajapo jahupyty hag̃ua upéva? Por ehémplo, ñañeha'ã jareko umi kualida Jehová orekóva. Upéva ogustaitereíta Jehovápe. Jahechamína peteĩ ehémplo Gálatas capítulo 6, versículo 10-pe. Gálatas capítulo 6, versículo 10. He'i, Upéicharõ, jareko jave oportunida ñañopytyvõ hag̃ua, jajapo memékena iporãva enterove rehehápe, péro ko'ytevéntema ñane ermáno ha ermanakuéra rehehápe. Peteĩ mba'e ikatúva jajapo ha'e jaheka fórma ñaipytyvõ hag̃ua ñande rapichakuérape, taha'e ñane ermáno térã nahániri. Ha oĩ hína heta mba'e ikatúva jajapo. Ñapensamína! Ko pandémia aja ikatúkuri ñaipytyvõ hetave hendáicha ñande rapichakuérape. Por ehémplo, pe Comité de Socorro omba'apo hetaiterei oipytyvõ hag̃ua ñane ermanokuérape. Upéicha rupi, ikatu ñaipytyvõ porã umi oikotevẽvape oiko jave desástre naturál ha umícha. Ikatu voi ñapensa umi persóna jarekóvare ñande jerére. Mba'épa ikatu jajapóne hesehapekuéra? Mba'épa eje? Oĩpa álgien oikotevẽ va'erã jaraha chupe tembi'umi mba'e térã ótra kósa? Térã álgien oñeñandu vaíva ha tekotevẽva ñamokyre'ỹ chupe hína? Ikatu avei oĩ umi omano va'ekue chugui álgien ohayhúva ha tekotevẽva oñekonsola. Térã katu oikotevẽnte álgien ohendumi chupe. Opa ko'ã mba'e ningo ogustaiterei Jehovápe. Por ehémplo, ñanemba'eporã, ñanemba'erechakuaa ha ñandepojeráramo ñane ermanokuérandi, ñandéve voi ñanembovy'aitereíta ha jarresivíta tuicha vendisión Jehovágui. Ha iporãveha katu, ñambovy'aitereíta Jehovápe. Ha avei jahechaukáta ñande nañapensaiha ñandejehénte, síno ñaipytyvõseha avei ótrope ojesalva hag̃ua. Ndaha'éi ñande jupénte. Ñaanalisamína ko'ág̃a pe tercer púnto ja'e va'ekue aje'i. Mba'étepa hína upéva? Ja'ékuri la ñande servísio ojoguaha peteĩ viáhepe, pórke mokõivévape jaguereko moõpa ñag̃uahẽse. Ñande ningo javiaha jave ñag̃uahẽ katuete pe jahasehápe. Ha péicha avei ñande jaservíva Jehovápe, ñaime avei peteĩ viáhepe hína. Ñande jahupytyse hína avei álgo. Ha'éva hína oiko ñandehegui Jehová amígo ha jaiko trankílo porã pára siémpre. Ñandéngo ñaimesetereíma hína Jehová múndo pyahúpe. Péro ko'ág̃ama voi hína ñande ikatu jaiko trankílo ha jarresivi umi vendisión oúva chugui jaiko haguére ha'e oipotaháicha. Ko'ág̃a ñañemongetamíta ñane ermána Gloria Herr ndive. Ñane ermána Herr ningo 70 áñoma ojebautisa hague. Ha heta mba'e porãma avei ohasa hikuái pe servísio de tiémpo kompléto iménandi, ñane ermáno Samuel Herd, oĩva pe Cuerpo Gobernántepe. Ermána Herd, oroikuaa ningo Jehová heta nevendesi hague. Péro upéicharamo jepe heta mba'e ijetu'úva rehasa va'ekue avei reservívo chupe. Nde ningo reservíma Jehovápe heta asignasiónpe ha siémpre reiko trankíla ha py'aguapýpe porã. Pór favór ermána Herd, emombe'umína oréve mba'épa nepytyvõ ra'e. Ermáno Turner, che aaprende va'ekue Jehová ome'ẽrõ ñandéve peteĩ asignasión, ha'e voi ñanepytyvõtaha. Hetaiterei avei roaprende va'ekue umi superintendénte ha hembirekógui. Legálmente tuichaiterei priviléhio ñaaprende ko'ãichagua ermánogui. Ha ko'ág̃a peve chemandu'áiti umi ovisita va'ekue che kongregasión yma che mitãme. Ahechakuaa ha'ekuéra ovy'aha, ojeroviaha ha avei oikoha py'aguapýpe hikuái. Upéva ningo ojapo porãiterei va'ekue cherehe ha asegise voi la iñehemplokuéra. Si, ideprovechoiterei oĩramo ñanepytyvõva. Ha mba'e ótra kósa ideprovechove ndéve? Ótra kósa tuichaiterei chepytyvõva ha'e pe ñembo'e. Heta vése ningo oresogueterei va'ekue. Péro upéicharõ jepe ndorojavýi ni peteĩ rreunión ni predikasión. Ha roaprende Jehová ikatuha ñanepytyvõ trankílamente upe situasiónpe. Núnka ndofaltái va'ekue oréve mba'evete asy. Ha'e orerendu ha ome'ẽmbaite oréve la roikotevẽva. Ajépa tuichaite ñanepytyvõ ñañembo'éramo Jehovápe. Péro, mba'éicha nepytyvõ rejogueraha porã hag̃ua nde rapichakuérandi rejapo haguére Jehovápe ogustáva? Che amba'apo va'ekue ha aiko va'ekue heta ermánandi, ha káda una idiferénte va'ekue ojuehegui. Upévare aaprende tekotevẽha ajapo la he'íva Romanos capítulo 12, versículo 18. Ha che voi añeha'ã va'erãha aiko py'aguapýpe enterovéandi. Upéicha avése ahechakuaa che voi tekotevẽha akambia ahupyty hag̃ua upéva. Por ehémplo, amombe'use ndéve la oiko va'ekue cherehe una vuéltape. Ava kuri peteĩ ermánandi peteĩ mártes pyhareve. Ha ha'e álgo ndogustaiete va'ekue chupe. Ipochyeterei voi la ermána. Chéngo apytáta kuri hendive una semána ha upévare ndaikovaiséi kuri hendive. Ha adesidínte pe semána kompletoite atrata porãtaha chupe. Ha oikoite upéva. Pórke ohasávo ohóvo pe semána, mokõivéva roñetrankilisáma. Ha upéi lúne rohótarõ guare la hógagui, ja oñoamigaitéma voi katu ore ha oreresaráima la oiko va'ekuégui. Ajépa embohovái porãite pe provléma. Ojekuaa añetehápe rejapose hague la Jehová omandáva. Péro mba'éicha nepytyvõ rejapo rupi Jehová oipotáva oiko hag̃ua ndehegui iñamíga? Vuéno, ehecha vove mba'eichaitépa Jehová nepytyvõ hetaiterei vése. Nepytyvõ entende hag̃ua ha'e nderayhuha. Ko'ág̃ango Samuel ha che oreedáma, péro Jehová opermiti kuri oréve rohupyty peteĩva umi méta roguereko va'ekue ymaite guive, roservi Betélpe. Ha aime segúra asegíramo chefiél Jehovápe, ha'e chepytyvõtaha aiko hag̃ua trankíla. Ha ore avei roime segúro upeichataha. Muchas grásias mante ermána Herd, remombe'u haguére oréve la ne experiénsia porãite. Añetehápe oremokyre'ỹeterei. Ñaanalisamína ko'ág̃a pe último púnto. Mba'épa jajapo va'erã siémpre ñaneñe'ẽrendu hag̃ua Jehovápe ha upéicha jaiko py'aguapýpe? Ñapensami jeýna peteĩ viáhere. Javiaha jave ningo oikóramo álgo, avése tekotevẽtamante ñakambia'imi pe javiaha lája, por ehémplo oky mba'éramo. Upéicha avei, amedída ke peẽ pesegi hína peservi Jehovápe, tekotevẽtamante pekambia umi mba'e pepensa ha pejapóva ikatu hag̃uáicha pesegi peprogresa. Ikatu ñamoĩ peteĩ komparasión ñantende hag̃ua mba'éichapa ofunsiona umi mba'e ñapensa ha jajapóva. Umíva ningo ikatu ojogua hína peteĩ kárselpe o peteĩ llávepe. Umi mba'e ñapensa ha jajapóva ñandejokóramo japrogresa hag̃ua ikatu hína ojogua peteĩ kárselpe o peteĩ llávepe oavríva ñandéve la oportunida jasegi hag̃ua japrogresa. Ha ñande ningo upéva la jahupytyséva hína. Ñande ningo ñañeha'ãmbaite hína jaiko hag̃ua Jehová oipotaháicha. Upévare ñande jasegi va'erã jajapo umi kámbio, taha'e umi mba'e ñapensávape ha jajapóvape avei. Ha péicha jasegíta japrogresa Jehová servísiope. Ha péicha Jehová ha'éta ñane amigoite. Péro ñapensamína, mba'e mba'épepa tekotevẽ ñakambia upearã? Jahechamína mba'épa he'i va'ekue Pablo segunda a los Corintios capítulo 13-pe. Jaleéta segunda a los Corintios capítulo 13, versículo 11. Ipahápe che ermanokuéra, pesegíkena pevy'a, pekambia tekotevẽhápe, peñokonsola, peñemoĩ peteĩ ñe'ẽme ha peiko py'aguapýpe. Ha Ñandejára oporohayhúva ha ome'ẽva py'aguapy oĩta penendive. Ko'ápe Pablo he'i ñandéve tres kósa jarekova'erã enkuénta ñakambia hag̃ua tekotevẽhápe. Primeroite voi ha'e he'i, Pesegíkena pevy'a. Upéva he'ise jaikóramo jajepy'apyeterei, ndaikatumo'ãi jaiko trankílo ha ndajavy'amo'ãi. Ha mba'e ñanepytyvõta javy'a hag̃ua? Ñañeha'ãmbaiteva'erã ñañekonsentra umi mba'e iporãvare ha ñanemoñeñandu porãvare. Ha ndovaléi ñañekonsentra umi mba'e itrístevare ha ñanemoñeñandu vaívare. Por ehémplo, ñanderasykatúramo ikatu ñapensa Jehová promesakuérare, upéicha javy'áta. Ha mba'ére eñekonsentrakuaa oĩrõ oñemoĩva hína nderehe? Vuéno epensa ermanokuérare, ha'ekuéra ningo nderayhu ha oñembo'e hína nderehe. Hi'arive, jarekopaite entéro mba'e ñaikotevẽva ñañemoag̃ui hag̃ua Jehováre. Ha nekevrantáramo umi provléma oĩva ko múndope, epensa ñane esperánsare, ko'ẽrõitéma jaikotaha peteĩ paraísope. Ha ko'ã mba'e ningo ñanembovy'a de verda. Ñande ñaĩ segúro Jehová okumplitaha ipromesakuéra. Entónse mba'e la ñaaprendéa? Nañapermitíri va'erãha umi pensamiénto negatívo ñandejoko ha ndajaprogresái. Upéva rangue, ñañeha'ãmbaite va'erã ha jasegi jajapo umi kámbio tekotevẽva. Péicha de verdaite javy'áta. Jahechamína mba'épa ótra kósa he'ive kuri Pablo pe versíkulo óncepe. Ha'e he'i kuri umi kristianokuérape, Peñemoĩ peteĩ ñe'ẽme. Pe kongregasiónpe ningo oĩ heta kuri ombo'éva umi ermanokuérape umi enseñánsa apóstata. Oĩ avei kuri heta oñepyrũva ombo'e umi filosofía ha umícha. Ha mba'e oiko upéicha rupi? Amo ipahápe pe kongregasión ou ojedividipa ha oĩ voi katu heta ermáno oiko vaímava oñondive upéicha rupi. Péro, mba'épa ñanepytyvõta jaiko hag̃ua siémpre ermanokuérandi peteĩ ñe'ẽme? Ikatu ñanemandu'a la he'ívare Segunda Timoteo 2:23. Upépe he'i ndovaleiha jajediskuti vyroreíre ha umi mba'e ndovaléivare mba'everã, pórke umíva ñorairõmante ogueru. Jaikuaaháicha oĩramo opekáva, jajapómante va'erã álgo ojekorrehi hag̃ua upe situasión. Péro ikatu avei la ojapóva peteĩ ermáno ndohói la Biblia he'íva kóntrape. Ha upéicha jave, natekotevẽi jaiko jajediskuti hína ko'ã mba'ére. Ha mba'épa jahupytýta jajapóramo entéro ko'ã mba'e? Ikatúta ñaime unído pe kongregasiónpe. Ha siémpre jaikóta peteĩ ñe'ẽme oñondivepa. Jahechami jeýna pe versíkulo once. Upépe jatopa pe tercer kósa jareko va'erã enkuénta, pórke apóstol Pablo he'i kuri, Peiko py'aguapýpe. Penemandu'ápa mba'éichapa umi mokõi ermána ñañe'ẽ hague ojapo kuri la he'íva ko téxto? Ha'ekuéra ningo oreko kuri heta provléma ijetu'úva. Péro ha'ekuéra oñembo'e Jehovápe pe témare. Ha avei oinvestiga mba'épa he'i hese la Biblia. Upéi ha'ekuéra oñeha'ã ohecha mba'éichapa káda una ikatu ojapo la oaprendéva. Upévare oiko hikuái trankílo. Ha oĩ avei py'aguapýpe iñermanokuérandi. Asíke oikóramo nderehe avei péva ha eju ne provléma, ehechaukákena umi kualida porã erekóva, tojekuaa ehayhuha la héntepe ha ejepy'apyha hesekuéra. Ha ko'ýte rejapova'erã upéva ne hentekuérare voi, lomímonte oiméramo ndaha'éi Testígo. Ko'ág̃a opakuévo ko diskúrso, ro'ese peẽme kóa ko día iñimportantetereiha ko viáhepe peẽ pejapóva hína peservívo Jehovápe. Asíke aníkena penderesarái ko díagui, Pesegíkena penemandu'a hese. Rovy'aiterei ningo pendereheve. Ha núnka napembyasymo'ãi pedesidi haguére peservitaha Jehovápe. Péro aníkena penderesarái, kóva ko viáhe ndopáiti hína. En rrealida oñepyrũ ramo katu. Upévare ro'ese peẽme álgo, peñeha'ãmbaitékena siémpre pesegi hag̃ua ko tapére ñandegueraháva a la vída. Penemandu'ákena avei la ñaaprende va'ekuére. Primero, aníkena eñentrega ha esegi eiko Jehová oipotaháicha. Nde rekove ningo odepende pévare, epermitíkena Jehovápe ha'e tandegia. Segundo, errespetákena umi señál Jehová ome'ẽva ñandéve. Nemandu'ákena mba'érepa peñepyrũ ko viáhe, osea, mba'érepa peservi Jehovápe. Ikatu hag̃uáicha oiko pendehegui iñamigoite. Ha tercero, pejapókena entéro umi kámbio tekotevẽva, taha'e umi mba'e pepensávape, pejapóvape o pende lájape. Siémpre peiko hag̃ua py'aguapýpe. Mba'épa pehupytýta pejapóramo ko'ã mba'e? Ndaha'éi peikótanteva trankílo, síno he'iháicha opakuévo Segunda a los Corintios 13:11, Ñandejára oporohayhúva ha ome'ẽva py'aguapy oĩta penendive. Siémprekena penemandu'a ko promésare, pejapóramo la Jehová he'íva, ikatúta peiko py'aguapýpe pára siémpre. Grásiamante ermáno Turner. Pe áño pasádo guaréicha, káda lugárpe ojejapo jeýta diferénte hendáicha pe vautísmo. Asegún la situasión oĩva pe lugár peimehápe, umi ansiáno káda kongregasionpegua ojapo la arréglo tekotevẽva ojejapo hag̃ua pe vautísmo opa rire ko prográma. Jaagradeseterei Jehovápe ome'ẽ haguére ñandéve la ñaikotevẽva hi'oraitépe. Pe sigiénte seksiónpe jahecháta ág̃a umi mba'e ikatúva ombyai pe py'aguapy. Avei ñaanalisáta mba'épa jajapo va'erã oĩ hag̃ua py'aguapy. Ha ñañepyrũtama jahecha pe dráma bíblico párte uno. Ko'ág̃a japuraheimína pe último kántiko ko seksiónpe g̃uarã, purahéi 54 hérava Kóva ha'e tape ndéve g̃uarã. Japuraheipa rire, káda uno ikatu oñembo'e pe oĩháme. Purahéi 54. Thank you. Cris. Mba'éichapa, Luisa. Mba'éichapa, Juani? Iporã, iporã, péina, tranquilopa. Mba'éichapa, Qué lindo, ¿no? Qué linda asamblea. Iporãiterei pe asamblea. Iporã, iporã. Sí. Heta mba'e ñañembo'e. Upeichaite. Ombo'e ñandéve. Ñanembo'e entero mba'épe, incluso mba'éichapa ñambo'e ñande rapichápe. Qué lindo, porque a veces cuesta, ¿eh? A mí me cuesta a veces, pero bueno. Péicha ome'ẽ ñandéve uno por uno mba'éichapa jajapo va'erã, ome'ẽháicha toda la semana ñandéve información, ¿no? Claro. A veces che se corta. Bye, pajero, tranquilo, pa. Hola, hola. Pajero, la bebé todavía no vino. Ya. Hola, mitãkuñakuéra. Ya, llegó anoche, está arriba. Ojeporta porãpa. Hola a todos. Hola. Hola, ¿cómo estás? ¿Cómo estás? Bien, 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 todo bien.